NCO e 22 tausaga e iloa tele i latou e fiafia i le taaloga o le volipolo e pei ona faia ma sui o Niu Sila i taaloga faava o Malo. Faaalu tausaga e faiaoga ai i le taaloga aemaise le galue aunoa ma se totogi mo le Faalapotopotoga Volipolo a Waikato. Sa faamaonia ai e le Soifua Maloloina a Niu Sila i le Aso Sa ia le maliu e mafua mai i lea faamai. E manatua ai e le Faalapotopotoga Volipolo a Waikato ia le tamaitai talavou o se vaega taua tele o le volipolo a Waikato ma faamatalaina ai lona maliu o se tulaga ua aafia tele ai o latou loto ma fautuaina ai tagata e faia siaki ma vaaia ia ma autilo ane mo faailo maauga o lea virase. Ae o le taimi nei o le faalapotopotoga e lagolagoina le faalauiloaina o le silafia o le gasegase o le fiva fāiai ua faaalia o le saofia i tui puipui e le totogia mo le fiva fāiai o le meningococcal B. E tatau ona faalautele e aofia ai ma tagata talavou e mafai ona maua i ai a pe mafai foi ona ave i ai ia pepa mo tautua lautele po o community service card. Ua tapaina e le Soifua Maloloina a Niu Sila ia tagata ina ia nonofo malamalama i faailo o le fiva fāiai. I le maea ai o le fano o le ola o le tamaitai talavou Waikato. O le tamaitai fomai o le Soifua Maloloina a Niu Sila i Waikato, Doctor Kate Meaker, sa e faaalia, o tui puipui o le fiva fāiai e puipuia ai mai le faamai. O le tui puipui o le fiva fāiai e fai fua mo pepe ma tamaiti i lalo ane ma le 5 tausaga. Ma nisi o tagata e faia fua nei tui puipui i le va lea o le matutua e 13 ma le 25 tausaga. Ae ua faaalia e le Taitaifono o le Faavae a le Meningitis Foundation Aotearoa, Gerard Rushton, o le agavaa e mafai ai ona saofia i nei tui puipui mo tupulaga talavou ua vaapiapi tele. O tagata talavou i le matutua e 13 i le 25 tausaga e agavaa i nei tui puipui e le totogia. E faia le i tausaga muamua e nonofo faatasitasi ai i nofoaga e pei o nofoaga mo aoga nofo tumau, nofoaga a le Matagaluega o Faamasinoga e taofia ai tupulaga laiti, falepuipui ma nofoaga o fitafita. Faaalia Rushton, sa fesiligia e le Faalapotopotoga pe aisea e na o i latou ai e nonofo i nei nofoaga ona agavaa i nei tui puipui e le totogia. Ae o tamaiti aoga i totonu o potu aoga e lamatiaina aua e feofeoai faatasitasi. Ma ia taua foi o tagata Maori ma le Pasefika o nisi o tagata e pito maualuga atu le lamatia e pei ona tumutumu i nofoaga o faatasisiga a Ekalesia po o halls ma nofoaga faitele. Faaalia Rushton, o puipuiga e manaomia le taulaia ai o nei faalapotopotoga o tagata ma agavaa i nei tui puipui e le totogia. E tatau ona aofia ai ma tagata matutua talavou e mafai ona avanoa mo pepa mo tautua e faia fua po community service card. O le tamaitai teiulu o le patia le Opportunity, Kiolae Wong, ua ia puipuia lona taliaina o le silia ma le $400,000 tala foai tupe faapolokiki mo lana pati i le tausaga nei. A o faatosina, e faasaina nei foai tupe. Ma ia faaalia ai e ao i le pati ona taaalo i le taaloga o lo o taalo ai isi pati ina ia sao i totonu o le Palemene. O le pati laitiiti sa oso maualuga le lagolago i le 8% i le faaaliga o lagona lata mai nei a le televise Niu Sila a le One News Verian Poll sa faamatuuina lena vaiaso ma faatau tutua i le faasoaina o palota mai isi pati laiti a le New Zealand First ma le ACT. Ae o le taitai o le pati sa vailiiliina a o faatalatalanoa i le polokalame o fesili ma tali po o le Q and A a le televise Niu Sila. E foliga mai ua amataina e Wong se faatosina o lisi o aiaiga faatino sa e taua ai o le kiligi ai lea o faiga faapolokiki e aofia ai ma le talosaga e faasa ia foai tupe e ofoina i pati e i luga atu ma le $30,000 ma faamutalia ai foai tupe mai kamupani, lesitala mo talosaga tetee i Tulafono ma le vaitaimi e faamalolo ai Minisita muamua o le Kapeneta. Ae peitai, sa talia e lea pati ia le ono foai tupe silia ma le tai $30,000 i le tausaga nei, i le aofaiga e silia ma le $400,000. Ma ua tele tuai foai tupe ua latou taliaina nai lo le pati tele le Labour, e pei ona lipotia ai e lea polokalame le Q and A. Ina ua fesiligia e le polokalame pe aisea ua talia ai e le pati le tele o nei foai tupe o lo o mananao e faasolitulafonoina, ae sa tali Wong, o le $30,000 e faatulagaina sa maua mai i le toe iloiloga tumaoti o faiga palota po o le Independent Electoral Review. Ka e taua ai, o se luitau mo i latou pe o le sasaia lea o latou lima i o latou papatua ma taaalo i lea taaloga ma taumafai e ulufale ai i le Palemene. Ae po o le taaalo faatasi ma isi i lea taaloga ma sao ai i le Palemene mea suia ai Tulafono i se vave e i ai ma ave i lalo ia le ape fa'i mo isi faipule ma pati e tulitulia i latou. Ua mananao ia le patia le Greens i le faigamalo e lagolagoina le sailia faatapito o kamupani tuufaatasia e faatonutonuina tau o oloa i le lagolagoina lea o le latou Tulafono Tau Faaofi i luma o le Palemene. O lea Tulafono Toe Teuteu, The Commerce Excessive Pricing in Retail Grocery Industry Amendment Bill, ua tapaina ai le faasaina o supamaketi mai le faatauina o oloa i ni tau soona taugata tele. I sootaga lea ma tupe totogi oloa e sapalaia, faaopoopo i ai ma le fea o ni tupe faasili e faaopoopo i ai. Faaalia le tamaitai soataiulu o le Greens, Chloe Swarbrick, ua taugata tele tau oloa o lo o totogiina e tagata Niu Sila mo a latou faatauga, a o faaulala'i polofiti maua a supamakeki i le silia ma le tai miliona tālā i le aso e tasi. Ma e taua ai, a o faapea ona malosi le tautatala a le faigamalo Tuisinave Maulo Motootua Christopher Luxon, ae o tau oloa i Faleolo ua faaauau ona alu i luga. O lea Tulafono se vaega o aiaiga faatino a le Greens mo le gafatiaina o tau o meaai mo le faiga palota, ua fuafua e folafolaina aloaia i le masina fou, ma o le a tuuina atu i le palota o Tulafono sui taitasi po o sui faipule taitoatasi, e le alii faipule mo mataupu o tagata e faaaogaina tautua ma faatauina oloa Ricardo Menendez March. Ia talo taaloga a tauivi ia pulega o le netipolo Niu Sila ma ni faaiuga i le lumanai o le taamilosaga faalotoifale o le netipolo, ae o tamaitai taaalo tumua i le atunuu ua agaese. O le vaiaso nei o le a ofoina ai se ata manino o le tulaga o i ai le tuumuli ese o tamaitai e i ai le taleni taaalo netipolo ua fetaiai ma le faalapotopotoga o le netipolo Niu Sila, a o amata matala le faamalama o konekarate mo le taamilosaga faalotoifale a Ausetalia i le Aso Gafua. Faaalia ai e sui o le netipolo e oo atu lava i le 15 tamaitai taaalo o i ai le faamoemoe e agai atu i atunuu i fafo e taaalo ai mo le tausaga fou 2027. O le vaega tele o nei teine a ua i atu i le taamilosaga netipolo a Ausetalia, ae toatolu e i ai le malamaaga ua maua konekarate e taaalo ai i Peretania. O lea tuumuli o tamaitai talu ai le faaauau o se tulaga le mautū o i ai le lumanai o le taamilosaga faalotoifale a le ANZ Premiership a Niu Sila. Afai e leai se feagaiga e maua e faasalalau ai lea taamilosaga mo le tausaga fou, o le a le mafai e le netipolo a Niu Sila o nofoina se faamaoniga o le a i ai se taamilosaga faalotoifale i lena tausaga. O le toalima, o teine o le au a le Silver Ferns sa manumalo i le pine auro i taaloga a Malo o le Taupulega ua maea atu nei Glasgow i Sikotelani, ua tauva i le taamilosaga a Ausetalia a le Suncorp Super Netball. E aofia ai ma nisi o teine e toatolu ua salalau i faamatalaga, o le a auai atu i le tausaga fou ma le kapiteni muamua a le Silver Ferns a Meliuliane Ekenasio, ua taua foi le i ai o sootaga i le faasee atu i le isi itu o le vasa Tasemane. O le tama taalo pou ia Norris, Oli Norris, ua toafa i ai tama ua toe vave taliu mai i Niu Sila nei mai le malaga taamilo a le All Blacks i Afrika i Saute i le taimi nei, ona o se manua i lona vae. Ma se isi o atugaluga fou o i ai mo le aumasii, o le tama taalo afa Noah Hotham, lea o le a auai atu i le All Blacks, a o lumanai i le taaloga faitaulia muamua a le All Blacks ma Springboks Afrika i Saute i le faaiuga o le vaiaso nei, ona o se atugaluga i le atoatoa lea o le malosi o Cortez Ratima. O Norris, sa aafia le ponaiva o le tulivae lea i ai le faamoemoe ono vaiaso e le toe taalo ai. O se pou e filifilia e sui tulaga i ai o le a i ai, o le a iloa i se taimi e talafeagai ai. Ma ua auai atu nei la, po ua auai mai i Norris, i isi tama ua toe taliu mai i Niu Sila, George Bell, Billy Proctor ma le wingi a Caleb Clark. E tolu taaloga faavevela ua maea le All Blacks, lea e manumalo mai, a o sauni atu mo le taaloga faitaulia le vave o le sa nei, taimi a Niu Sila, i le malae Ellis Park i Johannesburg. Ae o le taimi nei ua agi o le pou o le aulakapia o Tako ma le Highlanders Saulama'u e faaono tapaina atu i le All Blacks i Afrika i Saute. E i ai le malamaaga a le romiga a le Otago Daily Times o Ma'u e faaono aofia ai i talanoaga mo le auai atu i le au a o lumanai i le taaloga faitaulia i le faaiuga o le vaiaso. Lipotia ai ua faataoto e le pulega o le All Blacks le filifili o se isi e sui tulaga ia Ollie Norris, lea ua toe taliu mai i Niu Sila. O Ma'u e na o le 26 tausaga, 58 taaloga ua taalo ai mo le Highlanders, ae 40 mo Otago. O lea tama taalo faapitoa i le tulaga pou sa fanau Toga, ua maea ona filifilia e le aufili o le All Blacks, 15 filifilia lea, o se tasi o tama pito malosi i le sikalamu i Niu Sila nei. Ma Fiti ua aloaia nei ona auai atu i le taamanasaga o faapaaga a le lakapi liki a le Pasefika ina ua maea ona saini aloaia le Palemia Sitiveni Rabuka ma le Minisita o Tupulaga ma Taaloga Jesse Saukuru i se faamatalaga tusitusia o le auai i le Palemene. O lea sainiga ua faailoga ai se laasaga tele i le malosi o le atinaeina o sootaga o le lakapi liki i le va o Fiti ma Ausetalia, ma atili faamalosia ai le matafaioi a Fiti o se paaga autu i le lumanai o le lakapi liki a le Pasefika. O le Komesina o Komisi o le Lakapi Liki a Ausetalia, Peter Beattie, AC, sa asiasi i Fiti e feiloai ma le Faigamalo Fiti ma lagolagoina le auai aloaia o le atunuu i lea faiga paaga, ma ua auai atu nei ia Fiti, a, po ua auai atu nei Fiti a Papua New Guinea, Samoa ma Tonga, o ni paaga o le laka, a, polokalame o le Lakapi Liki a le Pasefika. Tala na o lenei aso, tausi le filemu, manuia lou aso. 1593 Amo Radio Samoa. Talofa lava o au o Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aoga, auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu, e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma au Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 1593 Amo. Ia, e le faaitiitia lava le viiga o lo tatou Tapaau i le lagi. Faafetai tele lava i Lona alofa ma Lona agalelei, o Ia lava sa muamua mulimuli, savavali faatasi ma oe ma au, taitai lau faigamalaga ma au foi i lena foi vaiaso sa atoa seia oo mai foi i lenei taeao, ia aua lava se faaopoopoga masani o le tatou polokalame lea o le Toe Tepa i le Aiga. I le agaga faaaloalo tele lava i le Suafa manumalo o Iesu Keriso o le Matai alofa, ia e faatalofa atu ai i le paia ma le mamalu tele o lo tatou atunuu, mai lava i mauga tetele seia oo i mauga iti. Faafeiloai foi ma le faaaloalo tele lava i le paia maualuga o le aufaigaluega a le Atua, o lo o faafalelemalu i fatafaitaulaga e fia, ia aua lava le talaiina o le talalelei a Iesu Keriso, ia ma Lona finagalo alofa. Le paia maualuga o le tatou atunuu o lo o taape i le lalolagi atoa, o fea lava o e mafuta mai ai, aemaise le atunuu pele o Samoa, pei ona i ai le tatou alaleo, ia e faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Soifua manuia. Faafeiloai faapitoa ma le faaaloalo tele lava i totonu o tatou aiga, nai tuaa sinasina i tama ma tina. Faafetai tele lava i la outou tatalo, faapena ona manuia ai fuafuaga uma i le ulufafo ma le ulufale. E talitonu o la outou tatalo o lo o faapena ona tuliloaina ai pea ma le mana alofa o le Atua, fai ona manuia o tatou aiga i so o se tafa lava o le lalolagi, e lava o e mafuta mai ai. Faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava. Faafeiloai faapitoa lava foi i totonu o Niu Sila nei pei lava ona silafia o lenei lava polokalame ona o totonu i Niu Sila nei o lo o faapena ona auina atu ai. O lea mo e uma lava i galuega, atonu e faapenaina foi i e o galulue i atunuu e fafo e manuia galuega. Ae ona o le afifio mai i Niu Sila nei, pei lava ona i ai le polokalame lenei, toe tepa i le aiga. Na e afio mai ma ou sau, e saili malo ina ia manuia o tatou aiga. Faafetai tele lava i a outou pisinisi, pei lava ona ou faamanatu pea i vaiaso sa taitasi. Manuia lou aiga, tauleleia o tatou tagatanuu uma Samoa. Faafetai i lou faleoloa, o le fale ofu, o le fale tusi, o le fale aiga, o le fale inisinia. Ua i ai lau pisinisi pei ona i ai nei, o lau taavale. Faafetai, pei lava ona ou avatu, ua i ai foi ofisa o loia, o e ua tulai mai tofi fomai, i ai lava latou surgeries ma tulaga faapena. O le faaeaina lea, pei ona e afio mai ua faaeaina lou aiga. Polokalame lenei, toe tepa i le aiga. Na e afio mai, atinae lou aiga, filiga ma tausinio. Faafetai faamalo, o lena ua manuia lou aiga, e faaeaina uma ai ma tauleleia ai o tatou tagatanuu. I totonu o Niu Sila nei, ia aemaise foi isi atunuu i fafo pei ona i ai Ausetalia, Amerika, atonu tasi lava lenei vaega e avatu ai lava le faafetai a le Toe Tepa i le Aiga i vaiaso sa taitasi. O se tasi itu ou te fia afea, ona e i ai tautua o lo o i ai i Falemaliu. Faafetai tele lava, auā o tatou tagatanuu foi ua auauna i nei vaega i totonu o Falemaliu. Faafetai ona o au foi sa auai atu i se maliu i le faaiuga o le vaiaso sa. Ia o le ala foi lea ou te manatu i le taua pei lava ona ou afea i le faafetai o auaunaga nei ua faaeaina ai o tatou tagata e talanoa ai na tatou lava gagana ma fesoasoani mo i tatou. Ia lava o e mafuta mai i lenei taeao, ia, mai se aupito matua seia oo lava i se aupito itiiti, i le agaga faaaloalo, ia ou te faafeiloai atu ai, faafetai foi, faafeiloai faapitoa i le aufaigaluega a le Atua. Faamalo lava, faafetai, faamalo le lototele i le feau ma le galuega a le Alii ua valaauina ai i tatou. Nei taeao alo mai o se faaopoopoga o tatou polokalame Toe Tepa i le Aiga. Viia le Atua, pei lava ona masani ai, manao lava i ai se sao mai le Afioga Paia a le Atua mo tatou aiga. Upu masani o le Afioga Paia a le Atua fai mai, o le Alii o lou leoleo mamoe o ia. E i ai o ia i lou ulufafo ma lou ulufale. Faafetai ma ia viia le Alii. Ae ua ou filifilia ni upu mai le Afioga Paia a le Atua i le feagaiga tuai, i le tusi o le Failauga, lona mataupu e 5. Ae ou te fia faitauina le faaiuga o lenei mataupu, o le mataupu e 5 o le tusi a le Failauga, fuaiupu e 18 seia oo i le 20, o se sao mai le Afioga Paia a le Atua mo lou aiga ma lou foi aiga. E faapea lona faitauina, faafofoga maia. Faauta i le mea ua ou iloa, o le mea e lelei ma le matagofie i le tagata e ai ma inu ma fiafia i le lelei mai ana galuega uma na te faia i lalo o le lā, i aso uma o lona ola, ua foaina e le Atua iā te ia, auā o mea ia e fai māna. E taitasi foi le tagata ua foaina e le Atua iā te ia le tamaoaiga ma le oloa tele, ma ua foai e ia iā te ia ia mafai ai ona ai ai, ia fai foi lona tofi ma olioli i lana galuega, o le mea foaina e le Atua lea. Auā e lē manatua tele e ia o aso o lona ola, auā ua foai mai e le Atua le olioli i lona loto. O se faamanatu tāua mo oe ma a'u, ma lou aiga, o le mea e matagofie fai mai, o le tagata e galue, o fua ona lima, o le malosi ua aumai e le Atua, o le atamai, o le poto ua aumai e le Atua mo i tatou. Faitau i ai e telē le loloto o Afioga Paia a le Atua, e foaina e le Atua, ae tatou te selesele, fai mai lea o le Afioga Paia a le Atua, ona fai lea māna, o au meatotino, e le o ni mea aisi, ua e selesele, ona o le alofa o le Atua, ona o oe lenā o le poto ma le atamai, ma le malosi o le Atua, ua foaina e fai ai a tatou galuega. Mo lou aiga ma lou aiga, o le lagona foi lea, o le oso lea mai le toe tepa i le aiga, e ese le loloto ma le tāua o Afioga Paia a le Atua e foaina e fafagaina ai i tatou, faamalosiau ai i tatou i vaiaso sa taitasi. Ia, faamalo lava faafetai. Ia, nā mai tatou, malo lava matua, pei lava ona masani ai, muamua lava foi ona foi atu ia te oe tamā ma tinā, faafetai nā foi na e usupo i lenei taeao a faatietie foi si au faiaoga pe a tusa ai ma le finagalo o le Atua i aso o lumanai, o si au leoleo, ia o ai e le iloa po o se susuga i se faafeagaiga nāna e alu nei e ave le taeao i le aoga. Faamalo lava faafetai, pei lava ona taumafai toe tepa i le aiga. Faafetai ia te outou matua le usupo e ave le fanau, ae manatua foi pei lava ona faamanatu pea ma le faaaloalo le upu a le Atua, manatua, o le tauloto masani o lenei polokalame, ia tulou lava. Pe te le fiafia ai, tulou o le upu lota pe faatigā taliga i lau faafofoga, a o le lagona toe tepa i le aiga. Manatua, a galo ona fai le lotu e aai ai tamaiti i taeao, o tonu o le taavale, pau lava lea. Pe ona ua avatu, a i ai se fuaiupu i vaiaso sa taitasi, e uma ae le masina, ua tauloto e tamaiti le upu na i totonu o le taavale, e fai ma tauloto e faifai pea, ae aua ne i galo, fai lava se pese po o se upu e faafetai ai i le Atua. Ia, a o alu le malaga i le faleaoga a, ae malo faafetai, ua ou momoli foi si ou atalii i le train, i le mea latalata atu e pue ai le train e alu ai i tai i le Universite, ia pe na e alu foi lava. Ia, talitonu mai, pe taugata le penisini, ia, ae afai e mamao lava le mea na ave i ai le fanau, talitonu mai, se aso o muamua, ia, e te selesele o fua lelei, ona o lou alofa i le atalii ma le afafine. Faafetai matua, faafetai foi nai tuaasinasina, matua o matua pei lava ona ou avatu, e ese le alolofa o grandparents a. O nisi o taimi, ua pei o latou matua, e oo foi ia te au ia, o nisi o taimi pei ua ou tauaia tele foi i le fanau a. Ae ese tatou alolofa i nai o tatou palealii ua aumai e le Atua. A o le toe tepa lea i le aiga, pei lava ona ou avatu, o le va o matua ma fanau ina ia manuia ia o tatou aiga. Faafetai tele lava. Ua i ai ni mea ua ou filifilia i lenei taeao e toe faamanatu mo tatou aiga. Faamolemole lava, e le fou atonu tausaga e tele ua tuanai, a ua leva foi e le o toe avatu ai sau tala i le vaega lenei, o le a ou toe faamanatu. Sa ou faalogo i le vaiaso ua tuanai nei, manatua le tele o tatou aiga, ia, e i ai fagafao i totonu o aiga. O le vaiaso na tuanai nei lea na taua ai, ia na maliu ai se tamaitiiti i inei i Aukilani, ona lea na osofaia lava, o le fagafao lava a le latou aiga, o le taifau. O le lagona ua aumai nei le toe tepa i le aiga i lenei taeao, o le faamanatu i totonu o tatou aiga. O mea uma nei e mataala i ai o tatou aiga ma lou faaaloalo tele lava. Afai e i ai ni a tatou fagafao, pei ona taua o le taifau lea na maliu ai le tamaitiiti lea. O lena atonu e toatele outou ua silafia ua e faafofoga i ai, ia, ua e silasila foi i ai i le faailoa mai televise ma tulaga o fesootaiga faaneionapo. Ua ou manatu lava e taua ona ou avatu i le toe tepa i le aiga. Ia tatou mataala, e tatou te fiafia uma lava e i ai se, se fagafao i totonu o tatou aiga eseese, ia tulou, o taifau, o pusi, o a tulaga uma. A ia tatou mataala i ai, ina ne i te i ua afaina ai, aua tatou te le iloa, e eseese lava, aua tatou te tausi ma le alofa. Sa i ai foi le matou fagafao o le taifau. Ma le mea moni lava, e ese le alolofa i ai. E tausi pei lava foi o le isi vaega o le aiga taua, o le fafaga, o le mautinoa o lo o faapena ona saogalemu o le mea e nofo ai. Ae tatou te leo i nisi o taimi, ia, tatou te le iloa po o le a le mea ua ita ai le taifau. Ou te le iloa le tala atoa. O le mea moni lea, pe aisea na osofaia ai ma ua faapena ona faaumatia ai le ola o le tamaitiiti. Ae pau le mea ua ou iloa, na osofaia e le latou lava taifau, ma faapena ua aveeseina nei le taifau mai le aiga. A o le fautuaga mai le toe tepa i le aiga, o mea ia tatou te mataala i ai, ia aua e oo foi i le pusi pe osofaia le tamaitiiti. Aua ou te manatua nisi o taimi, e, o le tala moni lenei, laitiiti foi se tasi o le fanau, faatoa fanau mai i totonu o le bassinet. O le tala moni lava le tane ou te fai atu, lo maua aiga. O le pepe fou i totonu o le aiga, lea e moe i totonu o le bassinet. Ae i ai le ma pusi, ia ma tamā ola ai. Ia o le mea moni, ia e le se tala ane lava. Alu atu lava le ma pusi lea, oso i totonu o le bassinet, e pei foi lea pei a felau le pepe. O le mea moni lava o le tala moni. Ia, ou te le fia faamatalaina le mea i le tupu na ita o tamā. Ia, na aveese ai le pusi. A o le uiga lea o lau tala, e tatau ona tatou mataala i nei mea uma. E le o se tala fatu, o le tala moni ma le faamaoni i le vaiaso ua tuanai ua na maliu ai le tamaitiiti i totonu Aukilani nei ona ua osofaia le taifau. Faamolemole ma le faaaloalo e faapena ona avatu se fautuaga. Faafetai tele, tatou te alolofa i faapena ona i ai tatou fagafao, se mea lelei tele le tausi fagafao i ai foi e alolofa uma, a ia mataala foi tatou vaavaai po o a tulaga e tatau ona afea ina ia puipuia ina ia saogalemu ia alo ma fanau, ia ma i tatou uma foi. Tatou uma foi e tatau lava ona mataala i ai. O lea foi tou te silafia o nisi o mea e tatau foi ona mataala i ai. E isi foi isi taifau po o isi, o ia, ia isi fagafau e i ai e faapena ona o lea lau mai mea a isi aiga. O lea ou te vaavaai foi i le tele o taimi o nisi e o feosofi i laina a aiga, omai ma mea i totonu o tatou fale, tuaoi faapena ona toe faafoi o a ni mea e omai ma i latou e aumai i o tatou fale. O nei vaega uma, ae pei o le mea lava e sili ona faatauaina i le lagona ia te au i lenei taeao e fafagu ai, ia saogalemu i tatou ma ia mataala i le vaaiina o fagafao ne i osofaia ai ia o tatou fanau, ia po o i tatou foi, e le gata i le fanau, a o i tatou foi ma le faaaloalo. O le tasi vaega, o le vaega lava lea i le mataala. O le vaiaso foi lea na tuanai, sa ou vaai, sa toe faamanatu mai ai, manatua pe 2 tausaga talu ai, lea foi na maliu ai le tamaitiiti laitiiti lava, atonu e le i atoa se 2 tausaga i totonu i Aukilani nei, na laoa ona o le pine, faamolemole lava, o le clip, paper clip, le pine lea e faapena ona faamau ai o pepa. Ua ou avatu ona o le saogalemu, e le fou i lau faafofoga lenei fautuaga mai le Toetepa i le aiga. Tatou mataala mo le fanau laiti, lea e fetolofi i lalo, lea e manatua ua mafai nei ona totolo, mafai ona totolo. Manatua foi o tamaiti pei ona ou avatu foi i le tele o nisi polokalame, tailo foi i tatou vacuum cleaner. O le tala na, e, o tamaiti e oo loa ina fetolofi, fiafia, tolotolo atu i, tolotolo ane i, tolotolo atu. A o le mea muamua, e maua loa e tamaitiiti se mea i lalo o le fualoa, tuu loa i le gutu. O le tala moni lava lena. O se mea la, e le faapea mai ia na matamata, e maua la se mea i lalo o le fualoa, e, fe, e, fe, e, e tolotolo lava lou alo ma lou atalii. E oo foi i lau fanau o laiti ma grandchildren, e fetolofi loa i lalo o le mea e tau atu i ai tuu loa i le gutu. O le fautuaga mai le Toetepa i le aiga ma lou faaaloalo tele, tatou mataala mo nai alo ma fanau. O le tala moni, o lea foi la na faatinoina uma e si aiga ua vaai atu pei foi lea ua e le o le taimi lea a a ua vaai atu ai ua fealuai fealuai tamaitiiti ua vaaia foliga ua sui ona taumafai lea faamatala uma mai na alu atu le ambulance ia mai faia uma tulaga ua oo atu i le falemai ae na maliu tulou lava afai o faafofoga mai le aiga ia ou te faamalulu atu ua leva tausaga po ua 2 ea tausaga ua tuanai a ua ou aumaia ona ua ou manatu e tāua le toe faamanatu i o tatou aiga mataala vaai tamaiti i mea o faapena ona o i ai auā ua fiafia ua sui le olaga o lea ua oo i le tulaga ua sui foi i se pepe fou ua fiafia i totolo atu i, totolo ane i i. A ia mataala tatou faamama le fualoa o le fale. O a ni mea o i ai, aua o le mea lea na ou avatu nei, o le paper clip po o le kilipi lea e masani ona oomi e le tagata foi o nai pine laiti ia e faamau ai ni pepa. Atonu pe na i ai i lalo o le fualoa, ia ua maua i se pepa. Na ave lea i le falemai ona maua ai lea o i ina ua faapena ona tulou lava i lona fāī ma ua faapena ai ona le mafai ona manava. O le lagona i lenei taeao, o nai mea ia ou te manatu o le faamanatu mo tatou aiga, toe tepa i le aiga ina ia mataala i tatou i nei mea uma lava. Faamolemole lava ma le faaaloalo. O le a tuuina atu i le susuga ia Fofogamua mo tatou faasalalauga faapisinisi. Faamolemole, e i ai foi le taimi e tatalaina ai le tatou telefoni, e mafai ona e valaau mai. O a nisi mea e tatau ona mataala i ai, ua e silafia e tatau ona faamanatu i totonu o tatou aiga. Manatua o lenei polokalame o lou finagalo ma se lagona vaivai ia te au, tatou te fetufaai ai auā le manuia o o tatou aiga. O lea o le a pena ona i ai tuuina atu le avanoa susuga ia Fofogamua, tatou faasalalauga faapisinisi. Foi mai toe faaauau, ae a e manao e faaali sou finagalo, ia lena talaina le telefoni e mafai ona e valaau mai ai. i le faasaoina lea ma le fesoasoani mo alo ma fanau ma mea i totonu o tatou maota ma laoa. Faafetai Fofoga Mua. Hi everyone! New Zealand's 2026 general election is coming soon. And this time it's different. You now need to enrol before voting starts. We're out telling everyone, aren't we, pup? Remember, if you want to vote, you need to enrol first. Do it by 25 October at vote.nz. If you're already enrolled, you'll receive a pack from us soon. Just open it up, check your details are correct, and you're good to go. Brought to you by the Electoral Commission. O fea e te lua o i ai? Ma te o e ave le suesuega tau fale a Ma Aroha, ua uma ona fai lau siaki? Leai, o le mā lenei e laitiiti tele. E le o toe faapena ma, ua pau i lalo le tausaga i le 58, o oe lena, ma oe foi pa. O le tausaga amata mo le suesuega o le kanesa o le taufale o lea ua 58. E 58 pe 59 loa ou tausaga ona lafo atu loa lea o mea e fai fua ai lau suesuega. E tai lua tausaga ma fai, seia atoa lau 75 tausaga. Faamolemole, fai mo i matou. O le a lafo mai i le meli. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se ti nofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. Manumalo i se pepa tala oloa mo au faatauga i le Pack and Save Boleni World, pe o tufua foi lau taavale le pagu o le BP. O faamanuiaga nei mai le Digicel pe a e malo i a latou sei i aso Faraile taitasi. Lafo sau top up $30 pe sili atu e maua ai lou avanoa i le sei. Faapena foi pe a lafo sau seleni e $300 Niu Sila pe sili atu foi i Samoa i le MyCash a le Digicel e faaaoga ai le ClickX. E lima faailoga tai $100 shopping vouchers ma le lima petrol vouchers tai $100 o le a seiina i aso Faraile taitasi. E i ai aiaiga o lenei faapitoa, seki a Digicel. Talofa Samoa, o Mr Cowboy lenei, faafofoga ma maimoa mai pea i le Radio Samoa. Yeehaw! Ia, toe faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i le paia ma le malu o le tatou atunuu. Ia lava o lo o faapena ona e mafuta mai ai, so o se tafa o le lalolagi, o le agaga fiafia ma le faafetai tele lava pe afai o manuia lou aiga. O le lagona foi i lenei taeao, ia afio maia o le a lava se lagona e avatu ai au nei le tinā ma le faaaloalo tele ma le loto maualalo ou te talitonu, ia atonu e i ai lava se aiga, pe lava ona avatu a tasi lava se aiga e mafai ona fesoasoani i le polokalame i lea vaiaso sa ma lea vaiaso sa, ia faafetai ma viia ai le Alii. O le vaega ua talanoa atu ai i lenei taeao, e aafia uma ai lava o tatou aiga. Talitonu po o fea lava le tafa o le lalolagi o e mafuta mai ai, e i ai le aoga ma se fafagu taua mo tatou aiga uma lava. Tonu aiga e i ai alo ma fanau, pe le ona oo avatu o le suiga o le olaga, o le fanau mai o pepe fou i totonu i aiga, fanau mai o le tasi o vaega taua o lo latou soifuaga, ia o le taimi lea ua mafai ai ona totolo, pe mafai foi ona savalivali, ua amata foi le tu i luga pau i lalo. E taimi fiafia i totonu o tatou aiga, o le oloa taua ua aumai e le Atua, ma le savaliga o ese mai le pepe e mafai ona taatia lava i le moega, ia a o tamaiti ua amata ona feoai, amata ona tolotolo, savalivali. Lona uiga, so o se tafa lava o le lalolagi o e faafofoga mai ai i se aiga e silafia le gagana Samoa, atonu o se fafagu mo i tatou uma lava. Mataala i le vaaiga o tamaiti, ia aua lea pei ona ou avatu, a tolotolo atu, tago atu i se mea tuu le gutu, pei ona avatu le tulaga o i ai se tamaitiiti lea na maliu ona o le paper clip po o le pine lea e faamau ai pepa na foloina e le tamaitiiti. Ae le na o le pau lea, o tausaga ua tuanai ua mavae, na i ai foi ni faalavelave faapea na tutupu. Manatua lea ua ou fai atu, o lea ua tatalaina le tatou laina. E mafai ona e valaau mai, faamolemole, faaali sou finagalo, o sau fautuaga, po o se fafagu po o se mea foi e te silafia e tatau ona faamanatu, ia lava vaega mo le puipuiina o le fanau laiti i tamaiti ia i le tulaga lea i le savaliga o le olaga pei ona ou avatu. Tasi foi vaega pei o lea na faamanatu atu i lenei taeao, ona o aiga e i ai fagafao, manatua foi ia vaai tamaiti, aua o le isi tamaitiiti, ia pe tolotolo atu lava le tamaitiiti, ia a o la e nofo filemu le taifau ae alu atu po, po o le a se mea, tatou te le iloa pe ni tulaga faapena, a o mea na e mataala i ai. Ae valaau mai, faaalia sou finagalo, tatou te fetufaai ai foi lenei taeao i lea vaega e tatau ona mataala i ai. O se tasi vaega ou te fia avatu i le vaega lea mo fanau lava, tatou uma, pei lava ona avatu, e fetolofai le tamaitiiti pe alu i le umukuka. Manatua, o tatou mea fuluipu, e felanulanuai, o lanu o nei mea fuluipu e eseese i lalo o le fata, eseese, ae o lanu foi ia e vaai i ai tamaiti. Talofa lava, o lea ua i ai le tatou valaau. Faafeiloai atu ma le faaaloalo. Talofa Eti. Soifua manuia. Ia, saunoa ia. Ia, ko faafetai lava mo le avanoa. Ia, e fia avatu foi se manatu e tusa o le polokalame lenei taeao Eti. Faafetai lava aua e le o mapu lava le taulogologo i lea vaiaso ma lea vaiaso o le polokalame Toe Tepa i le Aiga. Ia, a o lo o tutupu mai pea faalavelave i fanau a, fanau iti. Ia te au ia i lau fanau foi a ola ae ma ou vaaia tamaiti ia ua matutua. Ia e pei o le mea lava lena aua o le e moni ai lau saunoaga, o le tamaitiiti e totolo loa, ia o le mea lava e tau atu ai, ia e tuu e muamua lava tuu i le gutu. E tuu muamua i le gutu, a e pei o le o le matua ia po o ai lea e vaaia le tamaitiiti e mataala i itu uma ia e pei ona e saunoa ai. I le taimi la lenei, ua i ai le matou pepe lea ua atoa lona 18 masina, ae i ai la le faagafao foi a lau fanau. Ia, a ou alu nei e vaai aua o le isi vaiaso ua omai i i le aiga lea o tusa o le tamaitai lea o le tama a Rita. Lea ua 18 masina o lana tama. E i ai foi la le latou faagafao, e lapo a le faagafao o le maile. E tamoe atu lava le maile foi lele pei e taalo i ai. Ae ua ave lava i ai lou mafaufau i le mea lea ua tupu mai ina ua ou tilotilo i ai aua o alu atu ou fai atu vaai. Aua ne i toe aumaia le maile e tuu foi lele ae ave i o i lona ia pito la e nofo ai maloka le faitotoa pe a omai i i le tama. A ua ou faalogologo atu nei i le mea lea ua tupu mai i si alualutoto lea, ua oso lava ia lou mafaufau i i le i le fale lea a lau fanau, aua o le mea lava lena a ou alu atu ou te fai ai i ai. Ia o le mea la lena ua fai, pe ave lava i o le tamaitiiti i le aiga, aua e fai ma o i o i le aiga o lona tama. A o la ua lota faasoloatoa e asi taifau i o i le mea la e nofo ai. Ou fai atu, a alu i o, ia ona tuu lea o ia e faatafao i fafo. Ae le faapea o le a alu i o le tamaitiiti ona loka faasoloatoa ai lava lea o se mea o la foi e fia tafao ia. Ae faafetai tele lava Esi mo fautuaga, aua o le mea lava lea o lea e faufautua mai ai lava i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia ae o i tatou lava e i ai lava taimi e faatamala ai. Ia aua e pei, pei o au ia lea o le grandparents, pei o lau galuega lava lena mai lau fanau o laiti ua matutua ae a la foi ua o i faigaluega, ua fai le aiga o le isi, ia e moi lava, ia ae pei ou te alu lava i ai e vaai ma faufautua i ai, aua e moi foi lava i matua. Ia ae pei e tele lava latou ia i galuega ma mea foi i ua vaai ua matutua tamaiti, ia ona faaleago lea i ai. Ae i ai lava mea e tatau ona fautua ai i latou aiga, ia a omai foi la i i lou fale, ou te fai lava i ai, tapena le tou fale, o le faamoemoe i tou matua, o le a foi e le o malosi le tou tina, ia a o lou tama foi la e alu faigaluega i le aso atoa, le malolo, e lagona le le lava. Aua o lea ou te fai atu ia outou, faatoa outou iloa lava le tele o le faaletonu pe a leai ni matua. Ae fesoasoani i outou matua, ia aua ua toe toalua le la fanau la e aooga, ia ua faigaluega uma le isi vaega. Ia ae faafetai tele Eti mo le polokalame, vili atu lava e lagolago i lau polokalame. Malo lava le faufautua. Ia ma faamanatu foi aua e le mapu le faamanatu i lea vaiaso ma lea vaiaso, a lea e tutupu mai lava faalavelave i nai fanau, nai fanau iti. Ia le taimi foi lea sa ou i ai i le preschool lea na ou alu foi e fesoasoani i tamaiti. Ia, e le se mea faigofie foi i nai faiaoga le vaaiga o tamaiti. O ou alu atu foi au ia ou tilotilo, e le o au se tagata foi lele faapea na experience i le i le i le aoga, ae na ou alu lava au ia ou te fesoasoani i ai. Ia pei o i ina foi lea na maua mai ai le isi aoaoga tele, ia ou sau foi laia ua share atu i lau fanau. Ae faafetai tele lava Eti mo le avanoa, e saga faafualoa pea lou soifua, aua lava le feagai ai ma nei galuega le gata i totonu o le Ekalesia, aemaise foi o lapataiga e aumai luga o lenei alaleo. Ia manuia tele lava lenei aso faapea foi le Susuga ia Seumanu o lo o tu mai le foe. Manuia tele lava le aso Eti, faatofa soifua. Ia, faafetai tele lava ia te oe le tinā. Faafetai mo sao e aumai i totonu o lenei polokalame. Pei lava ona ou avatu, e mafai ona ou talanoa atu le taimi atoa, ae tāua ia o outou finagalo e faamanatu, aua o mea ia o lo o tutupu i lo tatou soifuaga ma le olaga o i ai, ae aoga le fetufaai o manatu ma finagalo e faailoa foi o mea o lo o tutupu i o tatou aiga e faamanatu mai ai. Pei ona ou fai atu, o tasi vaega ou te fautuaina ai, o fagufuluipu, felanulanuai. Manatua o nisi o taimi, o lena e te tu i lou kuka o fai sau kuka, a o le tamaitiiti lea e fetolofai i lou kuka, ia ou te le iloa. Ia, faafetai Fogamua, faafetai. Talofa i le valaau. Ia, malo le soifua Eki i lenei taeao fou. Ia, soifua manuia tamā ma le faaaloalo. Ia, manaia foi le faalogologo atu foi i le faasoa i lenei taeao. Ia, e aoga foi le taeao fetufaai ai foi manatu ma lagona. Ia, o lau, o lou lava talitonuga na o au, afai lava o taita o le tama ma le tinā la e talavou lea faatoa amata le aiga a ua maua tamaiti, nofo lelei lava le tinā ia e vaai tamaiti. Ua nofo lelei fai lelei lava le tala i ai le tinā. O lau lea galuega, ou te alu pea i le po ma le ao ou te galue, ae aua ne i ou foi mai ua mai se tamaitiiti pe tupu se faalavelave i se tamaitiiti. Aua e na pau lava le mea o e le tinā o le lua a le fa le mea ka ai a eki. Ioe. O lau lena fautuaga, aua e Ou te leai atu le saunoaga ma le faaaloalo. Aua o le soifuaga ma le olaga lea ua tatou i ai nei i Niu Sila, aua e ese lava Samoa a o Niu Sila. Ia, o le tinā ia o lona tiute lea. Ave tamaiti i le aoga, ia, aumai fafaga, ia, faamomoe tamaiti. Ia, a o le galuega lava ia a le tama o le galue, o le galue lava. A oo loa foi ina manuia tamaiti ua matutua tamaiti ua faasolo agai i luga i le 12 tausaga ua faasolo ina matutua, ia, o la ua la e solosolo manuia lava tamaiti. Aua e a foi ina tutupu mea i tamaiti i totonu o fale, o le isi mea, o le malosi o le mea o le tinā i le mea foi lea o le omiomi o mea o telefoni foi e. Ia matamata i le TV, ua matamata i le TV, malosi le faitala i le telefoni i luga o le Facebook, aua o mea ia o lea e te tau sao atu o lea foi e vae ai ou mata eki. Ona tutupu mai loa lea o faalavelave fetolofai solo le tamaitiiti o lea i lalo, pe alu atu la le tamaitiiti tai pei o sina tamaitiiti ua maimau lona soifua. Ia, e la o foga oso mai loa o foga tagi vili le tasi tasi tasi. O ai e mafua mai ai? Mafua mai lava i le tinā lea e nofo i le fale. A o le a le mafuaaga? O malosi o le mea lena o le Facebook ma le faitala solo i luga. A o le tinā lelei lava ia, tiai uma na mea o Facebook, mafuta i lana fanau aua ne i i ai se mea e tupu ia ola ma fiafia le tamaitiiti eki. Aua a ono manuia le tamaitiiti, ia, o le faamanuiaga na la ona maua. Alu tamaitiiti faigaluega solo mai le tupe, ia, o la ua alu ai ia mum, alu ai ia mum, ae galo lava dad lea sa alu e faigaluega. A, mea la na ia mataala ai mea o tinā. E oo foi i nai fautuaga i nai fanau iki ia lea ua fai latou taitoalua, tautuaga ma outou fanau, alu e ave lau fanau i le aoga, toe piki mai lau fanau, ia tautuaga ia e mataala. Na foi manaia fautuaga foi a Fogamua na ou te faalogologo soo atu ai ai. Tautuaga a lata loa le taimi, Ia, ua e vaai o le a ka le taimi, alu, alu loa le kapaka, nofonofo, piki lau fanau. Ia, sina faasoa atu lea Eti i lenei taeao, ia manuia lava lau polokalame o le tina, manuia foi laasaga o le, o lenei aso. Alofa atu. Faafetai tele lava tama. Ia, faafetai tele lava. Ia na ua e faafofoga ua ou faalogo. Ia atonu e faatalasua tala, tatou talie o uiga ia o i tatou. Ae o le mea moni, e tele le taua o i tua atu o saunoaga a le tama. Ioe, e eseese aiga. O ai lava ua nofo i le fale pei ona saunoa le tama, o le tinā, ia faamolemole, tatou mataala i itu uma lava. Afai foi o le tamā, ma o isi aiga, ia e moni lava. Atonu o Niu Sila nei, e i ai isi aiga e le maua se galuega a le tamā, a o le tinā e galue, tatou te mataala i nei mea uma lava. O le faamoemoega lava ma le autū ma le vaavaai i ai, ia saogalemu le soifua ma le ola o fanau i totonu o tatou aiga e lava ona avatu. Faafetai tele tamā mo fautuaga, faafetai tele lava. Ia, o lea ua e lisi tatou valaau, soifua manuia. Talofa lava lau Afioga Eti. Ia, faafetai, o le suafa ma le faaaloalo. Togipau. Togipau, faafetai saunoa ia. Ia, e ese le matagofie Eti o le polokalame. Ua, ua fiafia foi nei taeao e faalogologo atu, e moni ma faamaoni lau saunoaga i nei mea e tutupu mai. Ia, ae faamaise foi ma faamafanafana i sina aiga ua tulai mai ai lenei faafitauli ona o mea fafaga foi. Ia, aua e i ai isi aiga e pele iā latou mea fafaga. Ia, ae ou te le iloa po o le a le mafuaaga. Ia, o, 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 le, o, le, o lau tama e tiu 10 tausaga le, le fanau a si au tama. E, e fiafia tele e manao e aumai se maile, manao e aumai se pusi. A matou o i le fale o lou uso lai o i o tara, e fiafia tele le pusi ma fai mai lea, Nana, mai se tā pusi ma se tā maile. Fai atu, leai, ou te le manao e aumai, e leaga e afaina ai ia oe i se isi taimi. Ia, o lau tala atu na i le, le manu lea o mea fafaga faapena. A o le, a le tulaga e ti pei ona e faamatala mai i le mea na tupu foi i sina tamaitiiti. Vaai, o le faatoa atu nei a lau fanau i Ausetalia i ai le pepe o tatasi le tausaga. O le galuega a matou e fai, e oo loa i le po ua momoe, ia vacuum uma le, le luga o le fale ma mea o, o, o mea e fetolofi ai tamaitiiti, aua o le tamaitiiti, e sau loa tau mai le mea taatia i luma tuu i le gutu. Ia, a le lelei le ta vaai ta te vaai atu ua tau laoa mai. Ia, o le mea lena a le matou fale e fai, e malama e oo loa i le po ua momoe, fai le vacuum i, i luma o le sitting room ma le umu, ma le umu kuka. Ia, ta te ta te mafaufau foi le i te i ua tupu ia a lea e moni ma faamaoni ia lau faamanatu mai e tupu e faatupu manatu ia i matou nei o matua o matua e ona fanau aua o matou ia ua matutua a o fanau la ua fananau mai ia latou fanau ia e faamanatu atu i ai e pei foi ona saunoa mai le tamā lena malosi le omiomi o le telefoni ae le vaai faalelei fanau. Ia o le isi mea foi na o mea o foi o faamauofofu e, e pe te i ua, ua, ua masaa i lalo se mea tau atu ai le tamaitiiti ia tuu i le gutu po o se, po o se tupe. Mea faapena e, e tatau ona tatou matala i ai tatou nei o, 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 o a foi o, o matua o, o tamaiti nei ua aoao. Ia, o lea ou te nofo e vaai le fanau a si au fanau lea e faigaluega. Ia, ae o au te nofo e vaai, ia o lata mea na e fai, e le mafai na ta moe e seiloga lava ua moe le tamaitiiti, ia, ona ta mafai lea ona tulai atu i se isi mea aua ta te popole i tupu ai se faalavelave. E ese le matagofie o nei polokalame, o lou fia faalogologo ia i ai i aso lua uma e sau ai polokalame. Ae, ae faafetai lava Eti, o le taulogologo e tupu ai le faatuatua. Faafetai faamanatu, faamanatu. E ese le matagofie ta te fia faalogologo ia taita i nei polokalame. Ia ae manuia lua tiute ma le tofa ia Fofoga Mua lenei taeao. Eti, faamanuia le Atua, faafetai mo le avanoa. Faafetai tele lava Togi Pau, ia faafetai pe o le lagona lea. Pei ona ou avatu o le faailoa atu. O au ou te le o faapea atu aua ne i ai ia tulaga ia o ni fagafao. Pei ona fai atu o lou aiga, e oo mai i le taimi nei, ase o le fanau, ua matutua uma o le pepe a le aiga lea. E o 14, ae i ai latou, e i ai latou taifau, e pei lava o le isi tagata o le aiga i le tausiga. O se mea lelei, tatou te fiafia, ae o le fautuaga, ia mataala i tatou i le vaaiga o le va o matua ma fanau, tausiga o meaola aemaise o le mataala. O le mataala lava lea e avatu ai ma silasila totoa, ae o lo o ia te outou le silafia ma le iloa. Faafetai i le valaau. Talofa i le o i luga o tatou telefoni. Talofa. Soifua manuia, o le suafa ma lou faaaloalo tele lava. Soifua manuia i afiafi, i lenei taeao. O se mea e fia faamanatu i mea ia, mea, aua e le gata i tamaiti. A o le mea, le isi, e i ai le isi alii na, na oti i le maile. O le uiga o lau tala, o le maile tino lelei. A o le maile la e gogoa i tafa o le fale. O le maile la, e i ai lona filifili foi lea. O le alu atu o le alii e faasoaava. Alu atu lea ua oso mai le maile, na lavelavea le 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 na taai e le filifili o le maile le ia vae o le alii lea. A o le maile malosi, na pau i lalo tau le ulu sima oti. O le mea moni na tupu. Pei o ata na e tatau ona mataala i mea ola. Ae o le isi vaega, e i ai pe a ma se 10+ tausaga. O lea sa i ai le mea o le tamaitiiti, o le tamaitiiti ua pe a ma se latalata i se ova le tausaga, a o le tamaitiiti na sau i luga o upega tafailagi, na sipaka i le uaea o le telefoni. E mafua, ua alu atu le tamaitiiti, le tamaitiiti lea, ua tuu le uaea o le telefoni, pe ua latalata i le tausaga po o le ae ua tuu, ae manatuaina o le gutu o le tamaitiiti e faua. E i ai lona faua. O i ina na aafia ai le tamaitiiti lea i le uila o le uaea o le telefoni. Le uaea foi lele e fafaga ai le telefoni, ua sei le telefoni ua malosi, a o la e taatia solo, a o la e ola. Laku lava le tamaitiiti tuu i le gutu, ia ua alu i ai ma le faua, e toe aapa atu ua uliuli le tamaitiiti ua sipaka. Pe o nai ata na e tatau ona mataala i ai, leaga o le telefoni lea ua i ai i le taimi lenei sole oka, ua fai lava si masau. Masalo a i ai se tagata e leai se telefoni ia, ona pau lava o nai. A o tagata uma masalo e amata mai i fanau e oo i tagata matutua, ua i ai telefoni. Ae e i ai foi mau uaea e fafaga ai telefoni, la e taatia solo, ae afai la e i ai tamaiti nei, o lona uiga, e le saogalemu mo latou. Ia o sa'u fesoasoani atu lea i lau faamalo lau foi lava mo mataupu aua le lelei ma le filemu o aiga, ia mo le agai mo le agai i luma. Ma le faaaloalo lava faafetai. Faafetai tele lava i saunoaga foi ma le tufa mai. Ia o lena le tatou polokalame pei lava ona outou silafia, e talaina, ese le matagofie i outou finagalo, pei ona avatu o le va o matua ma fanau nei polokalame, o le atinae ia manuia, o le saogalemu, o le fafagu, pei lava foi ona saunoa le tama lea o le eletise, pei ona fai atu mataala, tapuni, tele o nisi o taimi tatou switches foi ia, e avatu foi le fautuaga nei polokalame, aumai mea ia e tapuni ai, e mai ia tuu ese tamaiti vaavaai totoa i ai. Pei ona avatu foi lenei taimi, vaai le felanuanuai o mea fuluipu, tolotolo atu tamaitiiti, tosina i ai ona mata, manatua foi pe masaasaa ia mea o fanu fuluipu i tonu o fata ma kapoti, la tamaitiiti pai ai le lima tuu le gutu. E oo foi pei ona outou iloa o totonu o faletaele, tulou, fagu ia, fagu e mo, mo le faamamaina, tulou lava, o shampoos, o mea e fai conditioners, eseese lanu o nei mea uma. Ae tatou mataala faapea e le au ia, leai. O le faamanatu, vaavaai, tuutuu mamao, tuu i luga i aua ne i au i ai tamaiti. O le lagona o le polokalame, ina ia mataala i tatou matua i so o se mea i tulaga ia. Le tasi mea ou te faamanatu faamolemole lava, na ou avatu i tausaga e tele, Teneititi na mū ona sa tuu le ipu kofe i luga o le laulau, coffee table. Manatua, e i ai le ie, tolotolo atu le teneititi lea, sei mai le ie lea i luga o le laulau lea e i ai le ipu kofe, ma saa i le papatua. O le taimi o le sama, e tolo, lea e tolotolo si teneititi lea na o lona napekini. Mū uma le papatua i le ipu kofe. E le fou lau faafofoga i le tala lenei na ou avatu i isi taimi, a ou te tau atu, o mea moni na tutupu, o lea ua 24 tausaga o le teneititi lea. Na ou avatu lava i le tatou polokalame, ona o se faataitaiga lelei, afai le ipu kofe tuu i le ogatotonu o se laulau e mamao, e le au i ai le tamaitiiti, lea foi e masani ona avatu ai le fautuaga, vaai a tatou ie laulau, a i ai ni mea o i luga o le laulau, vaai, aua e tolotolo atu lava le isi tamaitiiti, toso i lalo le ie laulau, pauu mai mea o lo o i luga po o se ipu mamafa i luga o le ulu o le tamaitiiti, po o le a lava foi se mea o lo o i ai, ia ona afaina ai lea. O nei mea uma, o fautuaga lava a le Toetepa i le aiga. Ia tatou mataala i nei mea uma. Vaai le auli, pei ona avatu tape le auli tuumamao, afai foi tou te silafia lava, aua nisi o taimi pe tuu i lalo, ae tolotolo atu lava le tamaitiiti tago ia i le tino o le auli, mū ai ona lima. O le saogalemu pei ona ou avatu i totonu o tatou aiga, mo alo ma fanau, aemaise lava le vaega laiti, lea e tuliloa i le aso lenei, vaega laiti ia o pepe ma tamaiti laiti ia. Ae pei ona ou faamanatu, e leai se afaina o fagafao ma mea i totonu o tatou aiga. O se mea fiafia ai foi, a ia mataala ma vaavaai lava tamaiti ia ma e matutua pei ona taua foi e se tasi o tatou valaau, o se tagata matua na osofaia foi e le taifau lea, lea na taua sa ona, ia o nei mea uma, faafetai tele lava. E ese le taua o outou finagalo pei ona fofogaina mai. E taua nei mea uma ua outou faamanatu mai. O le vaai i totonu i totonu maota ma laoa, o le saogalemu, o le va o matua ma fanau, pe upu tomua o lenei lava polokalame e vaavaai ia mataala. Mataala matua, tinā, tamā. E le na o tinā, faafetai. Saunoaga pei ona taua e moni, faigaluega le tamā o le tinā e vaai. E faapena foi la ma le faaaloalo tele. Afai foi o le tamā o lo o vaaia le fanau, o le galuega o alo ma fanau, o le fanau o le tamā ma le tinā so o se taimi, e i ai le silafia ma le mataala e taumafai ona galulue faatasi. Ia faapena ai ona silafia ma iloa o mea e tatau ona vaai i ai le aiga ina foia ai ni faafitauli o ni mala ma ni puapuaga faalavelave faafuasei pei ona tutupu mai. O le tatou tatalo ia agalelei le Atua pei ona taua, ua maliu si tamaitiiti lea i le vaiaso ua tuanai atu. O se fafagu taua mo tatou aiga, le osofaia o si tamaitiiti lea o le taifau. E mataala ai tatou uma, e le gata i tu i tau i mea ola, ae o mea uma i totonu o tatou aiga, vaai le ogaumu, vai elements o ogaumu po o vevela. Nisi o taimi ta te sau foi au ia i totonu o le matou fale, ta te tei o la e vevela le mataafi. E tatau ona mataala i tele o nisi taimi, ua tape le switch foi lea, le main switch, auā a galo se tasi o masini, o lo o pipii pea i ai, ae manatua o lea ua pe le main switch. Faamolemole la po o le key lea ina ia faapena ona faasaoina mai ia o tatou aiga ma saogalemu. O lagona o le tatou polokalame lea, mai le taele o loo loto e momoli tele atu ai le faafetai tele lava ia te outou uma na valaau mai i lenei taeao. Faafetai tele lava o le faanaunautaiga lava lena o lenei polokalame, o lo outou valaau mai. ma fofogaina mai outou finagalo, auā e taua tele, e taua tele le faailoa mai o outou finagalo. Faafofoga mai i ai e fafagu mai o ni mea o lo o tutupu, ae aoga e faamanatu ma fesoasoani i o tatou aiga i le va lea o matua ma fanau. Ia mataala i tatou uma lava, ae pei lava ona avatu momoli tele atu le faafetai i o tatou aiga uma lava. Faafetai tamā ma tinā, faafetai tuaasinasina matua o matua, faafetai i la outou tatalo, faafetai i le fesoasoani pei ona taua le tele o nai tinā ma tamā. Ioe, o le tatou galuega lea e oo foi ia te au ia, e tatou te fesoasoani i le fanau. Po o le a lava le matutua, o tau atu le tala moni, pe 20 fia tausaga, 23, faapena lau fanau, fanau, 24 ma le 28, e afe mai i lou fale, o tatou lava e fautua. Ua matutua ae le uma ai o le va o matua ma fanau. E le gata i tulaga ua faguina atu ai lenei aso, ina ia saogalemu i mea e mu ai, po o le va le tonu o le tamā ma le tinā, e tatalo lava o le alofa o le Atua e manuia ai o tatou aiga. Pei ona avatu, e aoga lenei fafagu i lou lava iloa, po o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e faafofoga mai ai, e fafagu ai mo tatou aiga uma lava. Momoli tele atu le faafetai lau Susuga Fugamua mo le taitaiina foi ma le fesoasoani i tatou polokalame i lenei foi taeao. Le tatalo ia faamanuia pea le Atua i outou faiva i tonu o le alaleo, le ofisa faasalalau. Ia, faafetai tele lava i le taliaina o au tonu o outou maota ma laoa. Ma ia manatua le upu na faitauina ma le Afioga Paia a le Atua, le taua o tatou galuega ma tofi ua aumai e le Atua e manuia ai o tatou aiga. O le tatala lea i lenei taeao, ia faamagalo foi se upu ua sala au nei le tinā, lafoai i nuu le aina. A o le tala lava, ia manatua, o le Atua, o ia o le Tamā o aiga uma lava. Ia soifua ia ma ia manuia. In this update, the Transport Minister's defending the more than $100 million already spent exploring a second Waitematā harbour crossing. Cabinet's agreed to a new Crown-led case into the pros and cons of a bridge or tunnel and will also investigate a Myola reef crossing option. The government's not ruling out tolls or potential co-investment from Auckland Council. Chris Bishop says the reality is that these things cost money. The overall project's going to be multiple billions of dollars. So, and this is just the work you've got to do before you make a decision and you get to this point. The work's not going to go to waste. It's going to feed into exactly what we built. Donald Trump is threatening to bomb Oman if it gets in the way of a US-Iran deal on the Strait of Hormuz. The US president's made the threat to a Fox News journalist responding to ongoing talks between Oman and Iran on control of the strait. Trump's also musing about making the waterway a US territory, despite Iran effectively closing it when the war started in February. Well, I just think it's a great idea. Yeah, I mean, we control it. We have total control over the strait. Now, they can be a nuisance. They can put a mine in the water, but the blockade has been very effective. Chris Penk says he alone is responsible for his actions after last week's unsuccessful leadership coup with Chris Luxon, against Chris Luxon. The National MP announced his retirement from politics after being removed from cabinet following last week's caucus meeting on Luxon's leadership. Penk has today told The Post he doesn't feel hard done by National. He's in a happy place and has no plans to run as an independent or for another party. Luxon says he's confident no one else has been involved. Chris Penk was frankly acting on his own. He launched it, it failed. We had a vote of confidence and we move on. The country's largest and busiest port has received a draft fast-track approval for a major expansion. Port of Tauranga plans to use cargo storage land to extend the Sulphur Point container berth by 385 metres and the Mount Maunganui wharves by 315 metres. The Commerce Commission is investigating allegations of inaccurate expiry dates and country of origin labelling across four more supplement companies following the NZ mussel scandal. That's news. In sport, Silver Ferns captain Karen Berger will return to Super Netball for a second season at the Sunshine Coast Lightning. Up to 15 New Zealanders are in the reckoning for 80 full-time contracts across the 8 Australian franchises. 9 featured in the competition this year, 5 of which were in the squad that won Commonwealth Games gold. Last year's US Open mixed doubles tennis champions Sara Errani and Andrea Vavassori have been granted a wildcard entry to defend their title. 2025's new format was designed to attract the biggest names with direct entry calculated by singles ranking. Novak Djokovic and Aryna Sabalenka, Iga Swiatek and Casper Ruud, and Elena Rybakina and Taylor Fritz are among the pairings confirmed. That's sport. I'm Malcolm Jordan. 105.3 Amo Radio Samoa. Ia, e faatūtū atu so'u manatu. 93 Amo. Radio Samoa, 105.3 Amo. E fiafia foi le agaga e toe faatalofa atu lenei vaega o le taeao lenei o le aso Lua, o le aso 18 nei o le masina o Aukuso 2026 i lau maimoa ma lau faafofogaaga Samoa. Malo le galue, malo foi le faamalolosi i lenei aso fou ua tatou aulia lea i le alofa ma le agalelei o le Tapaau Sili i luga. Viia Lona alofa ua taitai mai ia lo outou soifua ma lo matou nei ola tatou te fesilafai i luga o peau ma galugalu o le ea i le tautua faaauau lenei a le siufofoga o le atunuu mai Aukilani, Niu Sila, Radio Samoa 1593 Amo. Muamua ona momoli le faamalo ma le faafetai i le susuga o le aoao ia Tavimeni faapea foi ia lona soatau le afioga ia Galumalemana Natasha Vaelua ma le polokalame o le malu o le taeao mai le itula e 6 i le taeao analeila. Ia seia aulia mai foi se taimi e le i mao atu ia e le gata foi lea e momoli atu le agaga faafetai tele i le faletua ia Eti Fuimono McCarthy mo le faaopoopoga na o le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga ia e faamanatu mai ai ia i tatou ia tatou matafaioi e, i le avea ai o tatou ma matua ia aua lava ia le puipuiga lea o le afo o le saogalemu o nai a tatou alo ma fanau, aemaise lava i ni pefea e ono tutupu mai i totonu o tatou aiga e aofia ai mea nei o a foi tatou fagafao e pei ona i ai taifau, a, lena e faafofoga manino i ai i lenei foi taeao fou. Ia, ae faamalulu atu ua le paau mai le fetalaiga ia Tiatia lenei foi taeao, ia ona o nisi o tulaga le maafia. Atonu o se aso muamua e ao ona tou toe mafuta lea ma le tou paaga ia Tiatia i le polokalame nei o le fiafia mai. Ae mo le taimi nei, ia tatou fiafia faatasi ai i lenei vaega o le taeao. Ah! Faatalofa atu i auauna paia a le Atua, o lea sa laugaina lana upu folafola i le faaiuga o le vaiaso na se i mavae atu nei. Ia, talosia le maua se malologa i le aso ananafi, toe faaauauina lea o tiute ma faiva alofilima i lenei foi aso Lua. E le gata i lea, ia, o tamā ma tinā matutua mafuta mai lava le taeao seia oo lava i le taimi e taualuga atu ai le auaunaga a le tatou aufaigaluega. Ia, o a mai oulua, o a mai oe, o a mai outou lenei vaega o le taeao, na i ai se malu o le taeao, ia, e le o toe mamao foi ona fai lea o le tausiga o le aoauli, ae talosia o lena ua uma ona inu a tatou fualaau. Ah, ia, e, fe, e, e lelei lava le fai, ia ma inu a tatou fualaau. Ia inu au vai faalenatura, a fai lau faamalositino, e alu e nofonofo i o le swimming pool ma le sona, a faatalofa atu foi. O le toatele ia o nei tama, a, e talanoa mai ia te au, fai mai, ke lo li fofoga mu. Ia, fai mai ke lo, ngou alu foi analeila, a, ngou alu foi angafi le afiafi i o le swimming pool. Fai atu, au mea sa fai le swimming pool. Ia, lo laku au nofonofo i totonu o le spa. Fai atu, wow, e toatele la nisi nei. Fai mai, e le toateletele lava, ioe, na o matou foi lava ma nai isi toeaiina. Ioe. E ou fai atu, ah, ea, e le i i ai ni tamaitai i totonu o le, a. Fai mai, ia, e o lava latou aau. Fai atu, ah, leitioa a tou toaaga mai i i le mea lea o le swimming pool, a. E leai ona e alu le toeaina e faamalosi tino, i, na foi la i, a, na foi la e faauu i si toeaina na ua oo mai lana ato lana la alu i le swimming pool le ta o le 12. Ioe, e sue lava e oe le mea e maua ai le malosi o lou tino. A, afai lava la o oe i le, a, i le tatou spa ma le tatou sauna na e te malosi ai, a, se e fetaui lelei lava ma lenei aso lua. Ioe, ea, o le vaiaso nei po o le vaiaso fou le tatou penisione. Ia, lelei, afai o lea e misi le vaiaso nei talitali i le vaiaso fou, ia, e leai se afaina. A, a o le mea na o isi na mea, o lea e fiafia. Ia nai a tatou tamā ma tinā matutua. E, o ke le i faalogo ai se, se lo matua faapea mai. A, foga mua. O lea na ou alu i o i le spa ma o i le, i le sauna. A, Ia e fiafia latou foi lele e fai le e fai le lunch a tamaiti i le taeao. Ia ma tapena ia le taeao. Ai ia o ka mai e ioe. O le fai mai e usu po ai oe i le sona ma le spa. Ia ngā uma foi la i ngā usu po le taeao. Ai koe o foi le afiafi. Ia, lelei. Ioe, o le mea tāua, o le maua o le mafanafana o le tino, ma ia maua ai ma sina faamalosi tino. Ia, ae afai o se isi tulaga na e te alu soo i o le swimming pool, o se mea lelei tele foi na mo oe, auā e le faapea foi lele o na e, o na e te savalivali atu i o, ia toe savalivali atu ai i le fale, oka se gā faamalosi tino, i ngā ke lē koe la poa. Ia, lelei. Faatalofa atu i le malosi o le nuu, o lo o feagai ai foi ma galuega, tiute ma faiva alofilima. Ia, o galuega faaauau o lenei aso lua. Ia, o lea ou te vaai atu i fafo. Ua matua matagofie le sulu mai o ave o le la. E sao lelei lava le tala a le vaai tau lea na fai mai i le aso ananafi. Te iloa ananafi, sole. O le kau faapele ia o le la, ae ae tūtū i fafo. O le matua malūlū o le savili. O lona uiga, ia, e le aoga na e alu foi lele ma na o lou mitiafu i fafo. Ituaiga aso nei. Ia, aua e le umi lava gataia oe i le sau o le malūlū o le savili. Ae faalogo atu, ua amata lava ona tau faaletonu mai le tafe o le isu. Faasolosolo atu ai laia le tale tasi, tale lua, tale tolu, ia ma amata loa ona e faalogo atu, ua amata ona tau poloka lau manava foi le i le mamafa o lou isu, kalukalu ai lou alu e faasavili, ia ae le fai lelei ou la ou ofu mafanafana, fai lelei ma ou totino, ia na e alu ai lea i fafo. A e alu lava la e te nofonofo le la, ia o le matua manaia foi lena mea. A, ia aua o i e maua mai ai le vaitamini foi lele o le vitamin C. A, le fesoasoani i o tatou tino ma o tatou pau se i tulou. Ia, e a foi, e maua ai le tatou mafanafana, ia ma e fesoasoani foi i lou soifua maloloina. Talosia o la ua agai atu nai a tatou alo ma fanau foi i aoga o lenei aso lua. Ia, ae e le o le faapalapala foi lele le fale, a, ma faanofonofo. Uso le, o isi o tatou, e ngā o fa mai ara kami ki e le lava o ia mina ki ngā lo ua lo ulu, ki ngā lo wha'i, a, ia na whape oi ka lo whai si o akari, a, ka lo whai si o afine. Ngā o ngā kā o le iva e vai aku ngā, a, a vile alu la koa, sau la koa i luma, alu la koa i ku. O le matua whai eki o le au la ikinga, a, ia tātou mātāla la ia i kama ngā ua, e whapea ngā mai lo, whai lo i, vai. Ia ingu la lau pengkolo, a, ngā, ngā uma le a whai kū lau ke vai aku ngeke malosi, e alu lo i le au. Aia e ngofo la le fale, nofo la e whai uma kaku wheau i i le fale. Ia, o lona uiga e faapea le tamaiti, oh, e sili ai lou alu i le aoga. Ah, lelei, faamolemole se taulasea, na te fofo i le gasegase lea o le gugu. Ah, ioe, ia po o le gasegase o le mainiini. Faamolemole se taulasea o lo o moomia vave lava lau fesoasoani. Faamolemole faafesootai ifo le numera lea o le 021 0247 4293. 021 0247 4293, faamolemole se taulasea, ia po o se fofo e te fofo i le gasegase o le gugu. Faafesootai ifo le tatou numera na i se taimi vave lava ona o lo o moomia ia lau fesoasoani ia e le afo e le gasegase lea o lo o tausailia ai se vaifofo. O le 021 0247 4293. 021 0247 4293. Ia, lelei. Talofa atu ia te Steve ma le aiga le mafuta mai i Canberra, Australia. Fau ma ma seve faapea foi ia Miu Amosa ma le latou aiga le mafuta mai i le tatou polokalame i lenei vaega o le taeao. Faafiafiaga sui fefiloi i taitolu ma oe au galuega tiute ma faiva alofilima. E le gata i totonu o Niu Sila e faapea foi i atunuu e mamao atu ai ma le tatou atunuu i Samoa. O lena o lo o faagasolo mai le fonotaga a le Palemene i lenei aso Lua. Na e mafaufau muamua i sau galuega faaleoleo? O le MSL i Manukau na te tapenaina oe mo sou avanoa i galuega faaleoleo, e le gata i le tino, ae faapea foi le mafaufau ma le poto masani. O lo o i ai faiaoga agavaa latou te fesoasoani i lau faigamalaga. E i ai vasega o le afiafi, e fetaui lelei ma au fuafuaga. E faagata le resitala i le aso 21 o Aukuso 2026. E tele avanoa eseese. Aua la e te toe faatali. Tagai ane i le msltraining.co.nz pe valaau le 0800 22 4438. 0800 22 4438. Your future starts here. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, lua vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o Aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. O e sauni malaga i Samoa, manatua Lolomana Rentals o lo o maua ai so o se ituaiga taavale e talafeagai ma ou manaoga. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu foi i le faletalimalo o lo o e faamautu ai, ae i ai aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. Manatua o lo o i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao foi i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy, e faaaoga ai lau credit card e faatino ai le totogiina o lou sa. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 po o le 276 7984. Talosaga e transfer oe i le Moana pe asiasi ane i le tatou Facebook o le Moana Rentals po o le upega tafailagi o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoluina oe a o e malaga asiasi i Samoa. Evaeva mai pea i le radio 105.3 a mo. E aoga tele suga mo oe. vaivai. Fia mafuta faatasi. O le Atua na te foai mai. E tiga le tele o tala a tagata e le i mafai talu lou alofa na o le Atua na te silafia mea uma. Ae alu ia oe toe aso leaga ua seu malo le tautai o le vasa atonu lava e toe i ai se isi faiga. Tele auala a le fili Faamalepe tiai Lou alofa naunau tai Ma le loto taumafai. E tiga le tele o tala a tagata e le i mafai talu lou alofa na o le Atua na te silafia mea uma. Ae alu ia oe toe aso leaga ua seu malo le tautai o le vasa atonu lava e toe i ai se isi faiga. Siufogomalie o le Oski Band i lenei vaega o le taeao le lagiina mai o le fatuga le tiamaa aso leaga i lenei vaega o le taeao lau toe 22 minute ona tale o le 12 tale 12 tatou agai atu i tala mai Samoa mai ia Autagavaia Galumalemana TP Autagavaia Tamali'i Gibbon Stanley malo faafetai le mafuta mai manatua au e fualaau o lenei taeao o le aso lua. O le alepi ma le kamela e malaga ai i luga o le toafa. O lana tama e fai e fai silapoa e malaga umi i le mugala. O le Afelika ma le liona sa taufao i le alaga. O Sipafalo sa tataa 100, girl, you've been the funnest one. Johnny been the realest since the day you made that wish. Told you from the start, girl, you've been my only wish. Worth more than a million, now you're pretty with that face. E siva e va fiafia malosi lou tino maua ma le ata Tuku lou tausami mea e faasa Ma faamama o le tautala Tautuana lau togina Ia atoa uma mea faapena Uma lou fiafia a e mataga O lau siogai e le i uma ona ta Tulou fia misa lou itaita Patu mai pa sausiva Fai au fika fai au taga Tatou ia o le fiafia O sitoia ina le loo matua O le lava va i maluega O nai tene fo'i ma nai tama Ae faavava mai ma le fafa Ina le loo matua O le lava va i maluega O nai tene fo'i ma nai tama Ae faavava mai ma le fafa. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe, talofa lava. E toa-300 le pasese o le Air China na matou tuua Brisbane i le aso 27 Ianuari 2023 i le 1 i le aoauli faamoemoe e taunuu i Aukilani i le 7 i le afiafi. Uma le 2 itula o le matou faigamalaga i luga o le vailimanimo, ua amata ona tuutuu i lalo ia le vaa ua latalata i Aukilani. Ua matou vaai atu, e pei e alu solomuli le vaalele. Na umi lava ona faataamilomilo ia le vaalele i luga o le ea. Ua tea mamao le taimi sa tatau ona taunuu ai i Aukilani. Ae valaau mai loa le kapiteni, ua le mafai ona matou tu laueleele ona ua lolovaia atoa ia Aukilani ona o le faaletonu o le tau, ua leaga le tau. O lea matou te taamilomilo o faatalitali pe mafai ona tu laueleele le vaa pe leai. Ia o le taimi lea, ia ua sui ai lagona, vaai atu ua i ai le popolega i le toatele o tagata, ia ua aafia atu ai mo foi ma au nei. Ona upu nou lea, ma fai lau tatalo. O upu mulimuli la o lau tatalo, na ou faapea, le Atua e, o ai ea au? Ua na o se auauna ea? Talofa e i si ou toalua ma si au fanau. Ae ou faalogo atu o faapea le faamatalaga a le toeaina palagi sa ma nonofo faatasi i luga o le matou faigamalaga. This time you need a friend in high places. Na te i lava ua ou pese loa, I am a friend of God. O au o le uo a le Atua. Iakopo e 2 fuaiupu e 23. Fai mai na faatuatua Aperahama i le Atua, ona taua ai loa o ia o le uo a le Atua. Ia uiga o le tali lena o lau tatalo. Na ou pese ai lava lea. O au o le uo a le Atua i le taimi atoa na matou i ai i luga o le vailimalimo na ou pese, I am a friend of God. Na liliu le matou vaa agai i Christchurch, na matou tu laueleele manuia. O lea lava la ou te pesepese o au o le uo a le Atua, ia pese loa o oe o le uo a le Atua, ma manatua e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700 262 3700 pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Ia alaaga i le Alii, pepese ma Osana, faamanu lona alofa, faamanu i lona viiga, e viia atu ma alalaga i le Alii, ae soli. pala i lalo o le fili. Ia alaaga i le Alii, pepese ma Osana, faamanu lona alofa, faamanu i lona viiga, vivii atu ma alalaga i le Alii, ae soli pala i lalo o le fili. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. E le iloa se Kerisiano pe a le ui i tofotofoga o ina e iloa ai Kerisiano faamaoni. Tatou alo ese mai i le fili ae alalaga i le Alii. E le iloa se Kerisiano pe a le ui i tofotofoga o ina e iloa ai Kerisiano faamaoni. Tatou alo ese mai i le fili ae alalaga i le Alii. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. Ia pepese tatou uma, pepese i le faaleagaga, faamanu lona alofa, faamanu i lona suafa. Tatou vivii atu ia i le Alii ae soli pala i lalo o le fili. Ia pepese tatou uma, pepese i le faaleagaga, faamanu lona alofa, faamanu i lona suafa. Tatou vivii atu ia i le Alii ae soli pala i lalo o le fili. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. Soli, soli, soli. Yo, yo. Soli, ah. Sau. Aua i le fili le ua savali mai, maoga foliga pei o se sau ai, pei o se tagata ua saufia ai, e folo pakakoa oe e lailai, soli ou vae soli soli a malu, e fili au leaga uku faauu, kali ku'u loa ge'i ai Iesu, o ia o le kupu o le filemu. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, soli matuai soli, se soli lalo o le fili. Soli, soli, se soli, tuai soli, soli, se soli, soli matuai soli, tuai soli, soli, se soli, tuai soli lalo o le fili. Tufuga o le tufa ia fiu a talapauga i lenei vaega o le taeao. Ia ma le pese ua faaigoaina soli le fili e tauloga atu ai le polokalame na e lelei mo oe. Ia e pei ona i ai mai uma e faafofoga mai ai i lenei taeao le aso Lua, le aso 18 nei o le masina o Aokuso. Momoli atu ai le agaga faafetai susuga i le faifeau ia Pastor Solia Lologo mo le tatou polokalame i lenei foi vaega o le taeao le atu mo se isi ona faaopoopoga i le afiafi ananei. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itulā e 12. Kia ora! If you're enrolled to vote, you'll soon receive an enrolment pack in the mail. Keep an eye out for yours. Your enrolment pack should arrive by 22 August. Open yours and check your details to make sure they're correct. Learn more at vote.nz. Brought to you by the Electoral Commission. Uso. Poso. Son, fefe ua kausiga ia o makariʻi i la maga ia o lau kaavale fou. La foi ue a musi o uso. Bai, o le Enterprise Motor Group Manukau. Ua ou usu i ai i le taeao ananei. Lei umi ang whakamoe lau whaingaluenga. Ai o aku le afiafi ua show lau kama i lunga lauala. Ma ua uma aku ai ngā kaavale. Piki apu, SUV, van, so se koe ngā kaavale a. O fea te fale kaavale? O le 567 Great South Road Manukau. Pe vili le 0800 52 234. Enterprise Motor Group Manukau, saili, filifili, ma ave loa lau taavale. Na e mafaufau muamua i sau galuega faaleoleo. O le MSL i Manukau, na te tapenaina oe mo sou avanoa i galuega faaleoleo. E le gata i le tino, ae faapea foi le mafaufau ma le poto masani. O lo o i ai faiaoga agavaa, latou te fesoasoani i lau faigamalaga. E i ai vasega o le afiafi, e fetaui lelei ma au fuafuaga. E faagata le resitala o le aso 21 o Aukuso, 2026. E tele avanoa eseese. Aua la e te toe faatali. Tagai ane i le msltraining.co.nz pe valaau le 0800 22 4438, 0800 22 4438. Your future starts here. Radio Samoa. 105.3 Samoa. O nisi nei o tatou faaaliga lea ua tonu mai lenei vaega o le taeao aua lava ia le logopui alii o la outou paia. Ia malo outou mamalu foi i nisi o faamoemoe e le gata i lea o nisi o auaunaga mo lou silafia. O le tatou faaaliga muamua faasilasilaga mo tinā uma ua aulia le 45 agai i le 69 tausaga le matua o le soifua. Aua e te faatali, afai ua oo lou soifua i le 45 agai i le 69 tausaga, ua e agavaa i le siaki fua o le kanesa o le susu i le Breast Screen Aotearoa. Valaau loa le 0800 270 200, 0800 270 200 e faatonu ai sou avanoa e faia fua ai lau siaki. E mafai foi ona e asiasi ane i le time to, i le time to screen NZ. Fai loa lau siaki mo oe faapea lou aiga. O le isi a tatou faaaliga manatua le Casa Beds and Appliances o lo o faagasolo le tele o a latou pau i seti moega, seti nofoa, TVs, telefoni, ia ma le tele o oloa eseese aua lava ia le faaaogaina i lenei foi vaitau o le soifuaga. Faailoa ina e faafofoga le Radio Samoa lenei faasalalauga e maua ai sau meaalofa mai le Casa Beds and Appliances. Afio ane loa i ina i le 474 Great South Road i Otahuhu, ia po o le 379 Great North Road i Henderson. Lau i ai le numera o le telefoni o le 0800 222 548 0800 222 548. Ia ona oomi lea o le lua mo Otahuhu, ia po o le tasi mo Henderson. Ia aua lava ia se oloa o lo o e moomia i lenei foi vaitau o le tausaga. O le isi lea o tatou faaaliga lau tonu mai lenei vaega o le taeao i le tutua a le Radio Samoa 15 93 amo. 1593 amo. Ia, ua sese atu le tatou lai, a tatou laina le tatou taimi. Ia, 6 minuta o lo o toe ona tale o le itula e 12. Ia, talosia o lena ua vevela ane ia le tausiga foi o lenei vaega o le ao. Ia, pe afai na misi lau malu o le taeao. E ua tatau ona e faalatalata po o le a se tausiga o lenei vaega o le aoauli tala 12 tala mai Samoa. Funa se i sau ia ua ou le iloa se mea fai Ona o lou taamilomilo Ae le se i tau tala mai Afai lava ua e musu tauvalea i lou. Afai lava ua e sola Tiaʻi ita pei o se pologa Ae ui i lea o oe lava Ma sou alofa Ae ui i lea o oe lava Ma sou alofa. O le tele o mataupu na ou fai atu sa le au te musu Ae leai o au mea pila o luga lava o lo'u mimita Na iu ai ina tava i le loloto le moana Ina ua lasi o si au paʻanga. Talofa i lo'u fiafia O le aga tatalu o e dia I le mafutaga fai pea O oe ma a'u so o se mea Afai lava ua e sola Tiaʻi ita pei o se pologa Ae ui i lea o oe lava Ma sou alofa Ae ui i lea o oe lava Ma sou alofa. Ae sauia oe lau pele Ua uma atu nai oʻu manatu Anuia i le lalolagi E talisapaia ana maulaki Le finagalo e le seua O le Atua e le fo'i faalua O alofa na ua uma i taua. Talofa i lo'u fiafia O le aga tatalu o e dia I le mafutaga fai pea O oe ma a'u so o se mea Afai lava ua e sola Tiaʻi ita pei o se pologa Ae ui i lea o oe lava Ma sou alofa Ae ui i lea o oe lava Ma sou alofa Ae ui i lea o oe lava Ma sou alofa. Tusi mai a lau faafofoga, o le faaopoopoga foi lenei o Tala Fou mai Samoa, auina sao mai mo oe e lau leitio faalogologo, le Radio Samoa 1593 AM. Ou te faatalofa i lo tatou atunuu ua tatou feiloai foi i lenei aso fou, ia usi maia lau faafofoga. O le faaaogaina le faufautua sinia a le Palemia o se taavale a le Pulega o Felauaiga i luga o le Laueleele, le Land Transport Authority e pei ona tauave ai le numela o se private number plate e pei o numela o taavale a le atunuu lautele, ae ua le o se numela ua i ai ma mataitusi o le LTA, o se suiga na faia i se faatonuga mai le Palemia, o lo o tauaveina le tofi Minisita o Galuega Tetele a le Malo, ua aofia ai ma le Pulega o Felauaiga i luga o le Laueleele. Ua faailoa lea tulaga e lea Pulega e faamanino ai se lipoti mai le nusipepa o le Samoa Observer, na faailoa ai lea suiga ina ua molimauina o lea taavale o se pikiapu na faaaoga e le sa avea ma Minisita o lea auaunaga a le Malo, ma sa tauave ai le numela po o le number plate a le Pulega o Felauaiga i luga o le Laueleele. Ua faaalia e le LTA, o lo o i le Palemia le faitalia e faia ai lea suiga i lona tulaga o ia o le Minisita o lo o vaaia le Pulega, ma o lea foi faitalia e avanoa ai le Palemia na te faia se suiga pe a i ai ni tulaga e manaomia ai le puipuiga ma le saogalemu o lana faufautua sinia. Sa faailoa e le nusipepa i lana lipoti e pei ona mafua ai le faamatalaga faalauaitele mai lea Pulega a le Malo, o le faufautua sinia o le tofa lea ia Apulu Lance Polu. E pei ona silafia o le Matagaluega o Tupe a le Malo, o lo o i ai le vaaia o taavale uma a le Malo lea o lo o faamalosia foi e lea Matagaluega taiala mo le faaaogaina o ia aseta taua a le atunuu. O le vaaia i luga o fesootaiga televavave le api o foliga, o ata o le Taitai o le Itu Agai ma leoleo o lo o faia se gaoioiga o lo o loka ai aao o le susuga ia Tuilaepa Lupesoli Aisailele Malielegaoi i handcuffs. Ua aumai ai se lapataiga malosi mai le Matagaluega o Leoleo, Falepuipui ma le toe fuataina ia i latou o faaaogaina faiga faatekonolosi le AI e fausia ai ituaiga o ata faapea e le moni ma ua faasese ai le toatele. O lea ata na faasalalau, o lo o tauave ai le faailoilo po o le logo o le Matagaluega o Leoleo. Peitai o se gaoioiga tau faasese. Ua fautuaina ai lo tatou atunuu lautele, aemaise le toatele o lo o seeu i aso uma le upega tafailagi le Facebook, ina ia matua sailiili lelei ia ituaiga o faasalalauga, ona ua tele ma anoanoai itulau pepelo po o fake pages o lo o alu ai faasalalauga faapea. Ua suesueina nei e le Matagaluega le faasalalauga pepelo ma faamatalaga sese o lo o i ai. O ni faamatalaga ua faaleaga ai le tamaliiaga o se tagata ma ua le maua ai ma se nofo lelei o tagata i luga o upega tafailagi. O se tulaga maualalo tele ua faamauina le tulaga maua o le i'a o le tuna, po o le igoa lea o lo o silafia ai o tatou tagata, i'a o le atu, o asiasi ma le apakoa. Ua faailoa i fuainumera lata mai a le vaega o lo o pulea faigafaiva i totonu o le Pasefika, o le tausaga e 2023 sa maualuga le numera o i'a nei sa maua e vaafagota i ogasami o le tatou atunuu. Peitai o le taimi nei ua matua faaitiitia i le 91%. O le mafuaaga foi lea o le itiiti o le aofaiga o le tuna e faatau atu e Samoa i maketi i fafo i le taimi nei. O se luitau lea ua feagai nei ma lo tatou atunuu e itiiti lona ogasami saoloto o lo o fagotaina ai lea i'a, peitai o le taua foi lea o se galuega a leoleo o le Pasefika na auai talu ai nei i se polokalame ua faaigoaina o le Operation Island Chiefs na suesue ai ogasami uma o le Pasefika e aofia ai ma Samoa, ma pueina ai ni vaafagota se fā na maua o fagogota faasolitulafono i ogasami o le Pasefika e aunoa ma ni laisene faataga. O lea suesuega na auai sui o atunuu e pei o Ausetalia, Federated States of Micronesia, Fiti, Kiripati, le Atu Malesala, Naoero po o Nauru, Niu Sila, Palau, Papua New Guinea, Solomona, Tuvalu, Vanuatu ma Samoa. O le fonotaga a atunuu o le Pasefika na usuia i Samoa i le vaiaso ua mavae, na talanoaina ai le taua o le galulue faatasi o le atinae o faigafaiva ma tomai o suesuega faasaienisi, ma ave ai le valaau a Samoa i atunuu i le taua o le tutū faatasi e toe faaleleia faigafaiva o se tasi o atinae taua o le tamaoaiga o atunuu taitasi. O le fono a Taitai o le Pasefika lea e amata usuia i le aso 30 o Aukuso, faasolo atu ai i le aso 4 o le masina fou o Setema, o le a tuuina atu ai le lipoti mai le suesuega o ogasami lea na auai Samoa e pei ona sa pueina ai vaafagota e fā na maua o lo o fagogota faasolitulafono i ogasami o le Pasefika. Ua fautuaina e le Faamasinoga le tama o Laulala, 66 tausaga le matua o le soifua mai Vaitele Fou, e tatau ona saili sana loia e tulai mo ia, ona e matuia moliaga a leoleo o lo o tuuaia ai. O Laulala o lo o tuuaia i le fano o le soifua o Sealii Talavou, 20+ tausaga lona matua, i se gaoioiga na ia umia ai se auupega o se laau malosi. Na faamanualia ai ma se isi taulealea talavou i le gaoioiga a le tama 66 tausaga lea ua molia. O le vaiaso fou e toe tulai ai i le faamasinoga lea tama, o le avanoa foi lea mo leoleo e faamautu ai a latou moliaga. E lua fautasi o le afioaga o Toamua, lua fautasi mai Manono, e maua ai le ono o fautasi ua faamautu, o sa ia o le a saili ai le siamupini o Faagatama i le Tai, o le vaiaso o Measina, lea e amata i le aso Sa 30 o Aokuso, faasolo atu ai i le uluai vaiaso o le masina fou o Setema. Ua faailoa e se sui o le Komiti o Fautasi e ono ua faamautu le auai lea polokalame, ua aofia ai le tolotolo o Tamauli mai Salelologa, Tavaesina mai Salua i Manono, Telefoni o le Vainuu mai Faleu Manono, Litorina mai Toamua, Aviivii mai Toamua, ma le fautasi o le afioaga o Apia. O le Aso Tofi le aso 4 o Setema e fai ai tuuga fautasi, ma o le a faaaoga ai foe Samoa po o foe laau. Tala ia o lenei aso, soifua. Puipui lou aiga i le tau malūlū. Aua e te faatali. Faatonu nei loa lou tui o le fulū. Afai ua 65 ou tausaga pe ova atu, pe maua oe i se gasegase tumau, maitaga, po o maua foi sou alo i se gasegase tau manava, e mafai ona faia fua lou tui o le fulū. Tagai ane i le upega tafailagi bookmyvaccine.health.nz e vave toe faigofie. Mo faafesili ma nisi faamatalaga, vili mai le Vaccination Helpline 0800 28 29 26, 0800 28 29 26, po o le fono 0800 366 648, 0800 366 648. E sili le puipuia nai lo le togafitia. Fai nei loa lau tui o le fulū. Talofa lava, o le siufofoga lenei o Samoa, le Radio Samoa. O lena ua e faafofoga ai se toe auina atu la o tatou tala mai Samoa e pei ona e faafofoga i ai i le taeao analeila auina mai lea e le afioga i le aloalii ia Galumalemana Autagavaia Tipi Autagavaia. Afai na e misia o le a mafai ona e toe faafofoga i ai i le itula e 7 i le po a nanei i le tautua lava lenei a le siufofoga o le atunuu Radio Samoa 1593 AM i Aukilani, Niu Sila ma le 106.1 FM i Samoa. E mo le taimi nei, lava nei le tatou tala o le tau mo le aso ma le aso a taeao mo Aukilani ma Samoa. Auina mai lea le ofisa o le vaai tau. O le vaiga mo le aso fa mai e lagi lelei le tau e agi malumu ai foi savili mai le itu i Saute i Sisifo. O le mafanafana e pei ona faamauina i lenei vaega o le aoauli mo Aukilani 14 tikeri. Peitai o le malulu i le po ananei e 7 tikeri. O le a goto le la i le fiafia ananei i le toe 10 minute i le itula e 6. O le vaaiga mo le aso a taeao e oso ane le la i le toe 1 le minute le itula e 7 i le taeao. Pa mai e lagi lelei le tau ma savili mai le itu i Saute. O le a lagi lelei le tau i le aso a taeao ma savili, ia e pei ona taua atu mai le itu i Saute sole, ka i magaia pe a faapea lenei vaiaso atoa. Ia faatalofa atu ai loa lea i lenei vaega o le aoauli i Samoa ina ua 10 minute ua tea nei le itula e 1 i Samoa. Malo lava le galue, ia malo foi. Ia le tauatai tiute ma galuega e pei ona gapatia ai lo outou paia ma lo outou mamalu faafetai foi le mafuta mai i luga o le alaleona a le Radio Samoa le 106.1 FM i Samoa. Uiga o le tau, o au o Savili o le Mataupolu Savili mai Sasae, o lo o fitia ai pea Samoa ma e aumaia ao ma nai timu e aafia ai le atunuu i nisi o taimi. O le vaiga mo le aso i Tumua e lagi lelei se i vagana ai nai timu e ono i ai i nisi o vaega. O le tala fiafia e le o i ai ni fautuaga ma ni lapataiga mo Samoa. O le vaaiga mo le motu tele i Salafai i le aso e lagi lelei se i vagana ai ia nai timu e ono i ai i nisi o vaega. Ma le vaaiga mo le aso a taeao mo Samoa o le a matele ina lelei uiga o le tau o le aiai. Tulaga na e pei ona i ai uiga o le tau i le aso ma le aso a taeao, e le gata mo Aukilani ae faapea foi ma Samoa. Attention all Vaine Toa, saving the world. Thank you for showing up for your family and community every day. We appreciate you. But even heroes need checkups. Your next mission? Protect your future with regular breast screening because a breast screen today can save your tomorrow. If you're aged 45 to 69, book your free breast screen with Breast Screen Aotearoa. Call 0800 270 200 or visit timetobreastscreen.nz. Na e mafaufau muamua i sau galuega faaleoleo. O le MSL i Manukau, na te tapenaina oe mo sou avanoa i galuega faaleoleo. E le gata i le tino, ae faapea foi le mafaufau ma le poto masani. O lo o i ai faiaoga agavaa, latou te fesoasoani i lau faigamalaga. E i ai vasega o le afiafi, e fetaui lelei ma au fuafuaga. E faagata le resitala o le aso 21 o Aukuso, 2026. E tele avanoa eseese. Aua la e te toe faatali. Tagai ane i le msltraining.co.nz pe valaau le 0800 22 4438. 0800 22 4438. Your future starts here. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Mo tupe faamomoli Samoa, manatua loa le Pacific Easy. O lo o faaauau pea le talo faapitoa na o le $5 le totogi pe a faaaogaina le Pacific Easy app e faatino ai au tupe faamomoli mai lau telefoni feaveai. O lo o avanoa foi le tatou Direct Transfer e tiposi mai ai au tupe i le tatou account ma faamalieina fesili i luga o le telefoni ma faatino le lafoina o lau tupe ae i ai aiaiga faapitoa. Mo le totogiina o pili o le vai, moli, teugatupe i so o se faletupe i Samoa, pe totogi ni nonogatupe i le NPF, Samoa Housing Corporation, UTOS, Samoa Land, ma so o se auaunaga a Samoa, o lo o mafai ona faatino uma i le tatou auaunaga o le Easy Pay. Mo le silafia, ua faasopolia so o se vaega i Niu Sila i o tatou lala. O lo o avanoa foi o tatou ofisa i Otara ma Magele, pe faaaoga le Pacific Easy Mobile App po o le Direct Transfer e faasao ai lou taimi, ae sili atu ona faasaoina au tupe ua taugata le penisini. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni i o 800 000 166 po o numera masani i Aukilani o le 276 7974 ma le 276 7984. Pacific Easy o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Ia, o nisi o faasalalauga faapisinisi i lenei vaega o le aoauli i le 14 minute ua tea i le 12 e Aukilani nei toe faatalofa atu ai ia te oe pe afai o le faatoa e maua mai le tautua faaauau o le Radio Samoa, polokalame o le fiafia mai seia aulia le itula e 2 i le aoauli nei ma le tou auauna fofoga mua po o Seumanu e pei ona tatou feagai ai. Faatalofa atu ia Ekuati Tamati. E. Ia, pei uma se tulaga faapena. A, ioe, o lo o moomia mai ai le auaunaga lea faapitoa. Ae ia saoialo ia taumafataga foi o lenei vaega o le aoauli vaai e tofo lelei ia lau lunch. Ia pe afai te taumafa oe ma e tausami i lau oe a ia seleni. Ae afai foi o na e faaaoga le mea foi lele o le IOU, a, taumafai e sau taeao ma sau lunch. Ioe. Ae le faapea na o lou pipii, pipii i si vaega na, oo i le aso pei fiu e sue oe. A. So. tau feagaiga, le alofa ua le gagana. Tele lava pologa i lou alofa. Fia mapu i le tuinanau, ua sili lea i lou le ola. Ah, o e iloa mai ea, pologa le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au. Ah, tina ua vaivai, pologa le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Ah, o e iloa mai ea, pologa le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au. Ah, tina ua vaivai, pologa le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Oh, na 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 na. Oh no, e se u'u manogi o lau tala moni, ua le mafai malosi le manogi. Pe a faalogologo o le tagata poto, ua faigata maua uga le ono. La faigata. Oh, na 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 na. La le aoga. I le taumafai, leaga e faigata. Ua logo ai le tino sa e taliaina ma lau fiafia ia ita o au le vaai ua e malie ai tele o aso sa tafato ai. Ai le maua If I must sit down, Thank you. Tala mai fua e te loto leaga. O te tautino atu lau upu mo oe uso. Tu'u isu i le mea puta ai le manava. Aua e te tautala i ni mea tele mafaia. Ni i tuli atu nei lima tau fo'i na mata. Ni i tuli atu nei lima tau fo'i na mata. E solomua lava i le tagata e le mafaia o se mea. E tau faaleaga ma le malosi o le loto leaga. Ua atili maualalo ai lea tulaga. Pela e kea atu ai o lo'u tagata. Pela e kea atu ai o lo'u tagata. Ana pei tatou o le malo lea o Saina. Taupau uma ia e toe apo atu i luga. A o Samoa e vaai mai loa lelei. E tau a'e atu ai o mai ua tulei. E tau a'e atu ai o mai ua tulei. E tau a'e atu ai o mai ua tulei. Ioe, se tasi o faatugatuai mai ia Tolu Maanave Misi Luki Su'a le pese ia Loto ai leaga toe faafouina mai le susuga ia DJ Sau ia, mai Samoa e pei ona e faafofoga atu i ai lenei foi vaega o le aoauli. Faatalofa atu ai lenei vaega o le aso ia Falelii Popolii ma le aiga le mautau mai na i Flatbush. E oe o a mai outou lenei vaega o le aoauli se le manaia o le la. Ia, ae sa valivali la foi lele i i le paka o le foi ia Barry Curtis nei na i Flatbush. E, matua sekiseki palegi a lo ao. Ia, ae teko lo ma oe le a foi taavale aisikulimi strawberry. Oh. Ia, ua uma la la. Tau lelei a ma lou alu e piki le whanau aoga le taimi e tuu ai aoga. Ia, lelei. O lea ua fia. Toe 27 minutu ona tale o le itula e tasi lenei vaega o le aoauli ia e i ai foi le manatu. O lena ua maea tusiga a le aufaigaluega lenei aoauli o le Aso Lua. Ia ma ua toe agai atu e faaauau a tatou galuega. Ioe. Se i vagana oe nai itula pe itula ma le afa le umi o lau lunch. Ia, alu pea oe aua le faavaivai. Ioe. Pau lava le mea taua, ia e toe oo i le ofisa e te sign off foi lele. Ia pe te clock out. Ia pe te faatofa i le vaega la e galulue. Ia le alu lava lea o ia le tou aiga. Ia, lelei. E i se tala i se afo, i se pepe, na faapea lea ona soifua ane i totonu o Ausetalia. Ia mai o se vavega na ola ai lenei pepe. Ioe, o se vavega matautia pe a fua i ai. I le taimi na whanau ai le pepe. Ia ma le tulaga foi e pei ona oo atu ai le tinā o le pepe i le falemai. O le mea moni lava latou ia i lau faitau atu i le tala lea mai Ausetalia. O lo o faapea mai ai, e le i silafia e le tinā o le pepe, a mea o ia o lo o maitaga. Ea, ae faatoa maua mulimuli ane ma ia silafia ai. Ia, o ia o lo o maitaga, ae le i leva loa, ae tuueseeseina o ia, ia ma lana alualu, a, ma lana pepe fou. E pei ona taua mai lea i le tatou lipoti mai Ausetalia. Fai mai, sa i ai le mea e tau o le weight challenge, ia po o le lui foi lele e faapau ai pauna sa faagasolo lea i Ausetalia. Peitai, sa matauina e le tinā, e le tele lava se lusi o ia te ia. Ia, ae mulimuli ane, faatoa iloa ane ai, o ia o lea ua lima, ua, ua leva ona maitaga. Ia pe ua 22 vaiaso talu ona maitaga lea foi tinā. Ia, ma e ina ua faailoa atu e le vaega lea e faia siaki foi ia o le tinā i le falemai, a mea o ia lea e maitaga, sa ia faapea mai ai, aa, e le moi le gakana. Ona sa mafua mai lea i le faamatalaga a le tinā, sa fafano le la pepe i le masina o Tesema i le tausaga na se i mavae atu. Ea peitai ane sa faamaonia lava e alii ma tamaitai fomai, e leai e moni lava o lo o i ai le pepe i lona manava. Fai mai le faamatalaga, o le umi e tatau ona i ai le pepe i totonu o le manava po o le laualo o le tinā se i tulou, e tatau ona oo atu lea i le 40 vaiaso. Peitai ane, ua vave tele ona fanau lenei pepe i le na o le 22 vaiaso, e pei ona taua mai lea e le tatou lipoti. O le mea matautia la e fai ai lau tala i lenei vaega o le aoauli e faatatau i le pepe lenei. O le pepe e igoa ia Margarita Miracle Tanuvasa. Ea ma e sa faapea lea, ona vave ona fanau mai o ia i ona matua o Ann Rose ma Misi Tanuvasa i le aso 25 lea o Mati o lenei tausaga 2026 i ina i le Royal Brisbane and Women's Hospital i le na o le 351 kalama o lona mamafa. Fai mai le faatusa a le falemai, e mamafa atu ai ia le mo le mea o le apa inu foi lele o le Coca-Cola i le mamafa o le pepe i le taimi lea na soifua mai ai o le tamaitai o Miracle. Ae o se vavega i lau ia lava faitau atu i ai, i le nofo ai o lenei pepe ma tausia ai i totonu o le 14 vaiaso. O lona uiga, e ova atu ma le fia masina, 3 masina, 3 ma le afa masina, o lea na nofo vaavaai ai lenei alualutoto i le falemai. Ia, ae faatoa o ai loa i tua ma nai ona matua. Muamua, e le i mafaufauina e lenei tinā a mea ua maitaga po ua faamanuiaina i laua. Ae faatoa iloa mulimuli ane ina ua fai le weight challenge, a, po o le lui foi lele o le faapauina o pauna po o kilo o le mamafa o le tino. Ia, o lea o lo o i ai le faamanuiaga iā i laua ma si ona toalua. Ae pei ona ou taua se taimi ua sola, 21 vaiaso o le maitaga o le tinā, ia ae faapea loa ona tuueseeseina i laua ma siana pepe. 21 vaiaso ma le 3 aso. Ia ma e o lo o taua mai ai i le lipoti lenei, o le pepe pito i sili lea ona premature i totonu o Ausetalia, a, ae o lea na ola lava. O lea e faapea mai le lipoti, e le gata ina pito i laitiiti lenei pepe i le fanau ai i totonu o Queensland, ae o le pepe pito i sili lea ona premature, ae o le mea matautia, o le sao o lona soifua i totonu o faamaumauga a le atunuu o Ausetalia. Ia ma e fai mai le tala, e 4 aso e ese mai ai mai le avea o le pepe o Miracle ma le most premature baby in the world. O lona uiga, e le gata o le, fa, o le a foi, o le avea o lea pepe o se vavega, ae ua faatuina foi e lenei pepe ia le lekoti, e le gata o ia o le pepe pito i sili ona laitiiti ua fanau lea i totonu o Ausetalia, a o se pepe pito i sili lea ona mama. Ia, A e silasila i ai i le apa inu foi lele o le Coca-Cola po o se apa inu le 300 a fia, 375 ea mililita. A, ia lena. A e tago la e faatusa i ai lenei pepe. E ofoofogia sole ia galuega a le Silisili Ese. Ona e fai mai le molimau a le tinā, ina ua vaai i lana pepe ina ua uma ona fanau, sa leai se talitonuga ia te ia, a mea e umi ma sao le soifua o si ana tama. Ia, ae faafetai i le galuega sa feagai ai ma alii ma tamaitai fomai. Ia faapea foi le au tausi mai i nā i fea foi, i Brisbane i Australia po o Queensland. O lea na tausi ai i totonu o le falemai ia lenei alualu toto. I le fia na o masina e pei ona ou taua i se taimi ua sola, 14 masina o nofo vaavaaia lenei pepe i le ICU. Ia afai ona e feagai ai oe le tinā ma maitaga i lenei foi vaitau, ia po o lena foi e taumafai ia maua se pepe, ia aua ne i o tatou faatuatuaitiiti. Afai o lea e mafai ona tupu le vavega i Ausetalia, o le a le mea o le a le mafai ai ona tupu lena vavega ia i tatou i nei i Niu Sila? Ia afai foi o lea e te mafuta mai i Hawaii po o Amerika Samoa po o Amerika Samoa po o gafea lava o lenei kelope, ia avea lenei tala. O le tala e matuā ofoofogia pe a fua atu i ai i le laitiiti tele ia ma le vave ona fanau o lenei pepe, ae le i taitai ona soso i le 40 vaiaso lea e tatau ai ona ola pea le pepe i totonu o le manava o si ona tinā. E le o se poto o le tagata, e le o se poto o se isi lava, ae ou te talitonu ua na o le Silisili Ese ua mafai ai ia ona ona umi le ola, ia po o le soifuaga foi o sia alualu toto. Ia, ma e faamalo atu ai foi i matua ma aiga, le tinā iā Ann Rose, ia ma le tamā iā Misi. Ia, ua ou te iloa, e ese foi lagona pe a oo le fanau i le tulaga lea. Ioe. E i ai le lagona foi lele o le lē mautonu. E i ai le lagona foi lele e fesiligia ai, pe aisea ea ua tupu ai lenei mea iā maua. Afai foi na fano le, le a foi, pe na fafano se i tulou le pepe muamua, faapefea ona tupu lenei mea? Ia na pau lava lau ia tala i lou faitau atu i le tala lea, ua na o le Atua na faia le vavega. E le gata na vave na fanau le pepe, 14 vaiaso lea na tausi ai i le ICU, a ua avea nei ia baby iā Miracle, ia po o le tamaitai foi iā Margarita, ma pepe pito i sili ona laitiiti, ua fanau ma ola pea i totonu o Ausetalia. Amuia foi oulua matua, o lea ua lua vaavaaia ma lua molimauina ia lenei foi vavega i lenei vaitau o le soifuaga, a o tatou vevesi ai i le tele o nei mau faafitauli o lo o feagai ai ma oe ma au ma i tatou uma. Luitau mo le aso. O outou o le malamalama o le lalolagi. You are like the light of the world. Mataio, mataupu e 5, o le fuaiupu e 14. O outou, o le malamalama o le lalolagi outou. E lē mafai ona lilo le aai ua tu i luga o le mauga. O outou o le malamalama o le lalolagi. You are like light in the world. Tasi lenei o fetalaiga faafaatusa a Iesu. Ua faatusaina Iesu le tagata faatuatua i le Atua, o se malamalama. O outou o le malamalama o le lalolagi outou. Ia faapea ona pupula atu lo outou malamalama i luma o tagata. O le upu faafeagai o le malamalama, o le pogisa. O le mea e i ai le malamalama, e le maua i ai le pogisa. O le malamalama lea e fetalai faafaatusa i ai Iesu, e faatusa i ai le tagata faatuatua, o le malamalama faaleagaga. O le amio lelei a le tagata. A susulu atu lana amio lelei i luma o tagata, ona faamalamalamaina ai lea o e o i le pogisa. O le agamalu, o le loto mama, o le loto faamagalo, o le faatupu filemu, o le loto alofa, ma le loto lelei. O malamalama faaleagaga na, lea e fetalai i ai Iesu, ia susulu atu mai o tatou ola le agamalu, le loto faamagalo, le loto alofa, le loto mama, le faatupu filemu. Samoa e, ua tau le susulu malamalama i totonu o lau faigamalo. Ua malosi le ola tauimasui. Ua saoasaoa le ola faamaualuga. Ua leai se loto faamagalo. O nisi na o pogisa, ua na faapogisaina le malamalama faaleagaga a le Atua. E manao Iesu ia e susulu e pei o se moli i le pogisa. Auā a susulu le moli i le pogisa, ona tafi ese lea o le pogisa, ae malamalama lelei. E manao Iesu ia susulu lou loto faamagalo. E manao Iesu ia susulu lou loto alofa. E manao Iesu ia susulu lou loto mama. I lenei foi aso, ae a pe a se i fai ia oe ma sina fasi malamalama a le Atua, e te susulu pei o se moli i le pogisa, ona faamalamalamaina ai lea o mea uma. O oe o le malamalama a le Atua. Ia susulu lou loto lelei, ona tea ese lea o le ola tauimasui i totonu o o tatou aiga. Tatou tatalo. O i matou o le malamalama a lau afio. Le Atua e, aoao mai i matou, ia susulu atu la matou amio e lelei. Fesoasoani maia iā matou feau ma galuega o lenei aso, e tonu ma lelei ai mea uma. Lou lava suafa Iesu lo matou Alii ma lo matou Faaola, ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Oh. pese 380 o le tusipese le EFKS e pei ona lagiina mai lea e le Kolisi e Vaimauga i Samoa ia fai ma sulu e tauluga atu ai le polokalame o le luitau mo le aso i lenei foi aso lua e pei ona tapenaina ma fofogaina atu e le susuga i le faafeagaiga ia Reverend Eti Sonegafa. O le a toe maua se isi ona faaopoopoga i le taimi masani i le aso a taeao, a o le ua toe 7 minute ona ta lea o le itula e 1. O e tausaili se nofoaga lelei ma saogalemu aua le tausiga ma le aotauina o lau tama. Ua maua avanoa i lālā eseese a le Our Kids Early Learning Centres i Aukilani i Saute. O le Our Kids e faavae i aganuu a le Pasefika o se siosiomaga e sefe mo le whanau. O loo latou sailia foi ni faiaoga Pasefika mo a latou faleaoga i Aukilani i Saute ma Wellingtone. Mo le lesitalaina o lau tama, po o se talosaga i se galuega, faafesootai Our Kids i le 0800 265 437, 0800 265 437. O tausaili se sa mo lou aiga, po o tausaili sau masini tutua pei o le Hilux ma le Ford Ranger. O le auaunaga a le Car City e faafaigofie mea uma. E te alu ma lau taavale, ua e malie atoatoa. Talia le totogi vaiaso, lua vaiaso, pe masina foi. Tuu atoa lou faatuatuaga i le Car City, tatala 7 aso, Tuatusi 71 East Tamaki Road, Papatoetoe. Telefoni 277 6757, 277 6757. Hey, where are you two off to? We're going to go drop off Nanny Aroha's breast screening test. Have you done yours? No, this Nana is too young. Not anymore, Nana. The age has just come down. That's you and Papa too. The starting age for the National Bowel Screening Program is now 58. When you turn 58 or 59, you'll be sent a free bowel screening kit every 2 years until you turn 75. Please do it for us. It will come in the mail. Na e mafaufau muamua i sau galuega faaleoleo. O le MSL i Manukau, na te tapenaina oe mo sou avanoa i galuega faaleoleo. E le gata i le tino, ae faapea foi le mafaufau ma le poto masani. O lo o i ai faiaoga agavaa, latou te fesoasoani i lau faigamalaga. E i ai vasega o le afiafi, e fetaui lelei ma au fuafuaga. E faagata le resitala le aso 21 o Aukuso 2026. E tele avanoa eseese, aua la e te toe faatali. Tagai ane i le msltraining.co.nz pe valaau le 0800 22 4438, 0800 22 4438. Your future starts here. Radio Samoa. 1593 Amo. Aloha toe 5 minuta na tale o le itula e tasi tala tasi e faafofoga i se otootoga o tala i vaifanua ma tala i taaloga lagana Peretania o lenei foi aso lua. A o toe taliu atu ai le mamalu o le atunuu i galuega ia ma tiute o lenei aoauli matagofie. Tavita Sui Faatau, malo alii Panthers le tapuai, malo le galue. O lo'u loto. In this update, the Prime Minister seems perplexed by Winston Peters breaking rank over the second Auckland Harbour Crossing business case. Cabinet's agreed to commission research into the bridge and tunnel options. The Cabinet Manual instructs all ministers to take collective responsibility for decisions unless coalition parties invoke an agree to disagree clause. The New Zealand First leader called it a waste of money and claims he requested changes before signing off on it. Chris Luxon says he's a bit unclear on what Peters is saying. We had a good discussion in Cabinet a long time ago. They were present. They've got 3 New Zealand First ministers in that. They signed up for this decision. Chris Hipkins is admitting to an ministerial oversight after Labour had to remove a member's bill that would introduce a streaming tax. The party's committed to not introducing any taxes other than a capital gains tax if it's in power after the election. But Labour's had a member's bill in the biscuit tin for the past year to introduce a levy on streaming companies to help fund local content. Hipkins says the bill's now been scrapped. Circumstances change. Things that were a good idea 18 months, 2 years, 3 years, 5 years, 6 years ago, things change. A Christchurch couple has won a 9-month battle with Kmart after play sand bought for their children was found to contain asbestos. The Disputes Tribunal's ordered Kmart to pay L. Crisp and David Dingwall more than $15,000 for costs. Consumer NZ believes it's the first ruling over the recalled children's sand, which forced dozens of schools into ECE centres to close last year. The trial for the 1996 murder of US hip-hop legend Tupac Shakur is underway in Las Vegas. CNN reports 63-year-old Duane Keith Davis is charged with 1 count of murder with a deadly weapon. That's news. In sport, New Zealand State of Origin League fans can get the felt pen out and circle Wednesday, June 16 next year. The Australian Rugby League Commission has confirmed Eden Park will host Queensland and New South Wales that day. The Warriors will play there the Sunday before. And Chanel Harris-Tavita has re-signed with the Warriors until the end of the 2029 campaign. A confidence-instilling performance for the Tall Ferns basketballers. 21st in the world, they've beaten 23rd ranked Argentina at a pre-Olympic qualifying tournament. Guard Taylor Dalton's outlined the key focus areas. Get out there, ball pressure, lock in. I think we could do a better job on the glass and just protecting the ball. That's sport. I'm Raylene Ramsey. 1593 Amo Radio Samoa. tau i Samoa. O le malaga teine toalua na feosi mai Fiti leva salolo. Na laau mai ai o le atuau, na sia la pese tutumau. E fai mai e tatao fafine ae le tatao o tane. O le ala na tatai o tane, ina ua sesesi a la pese, tonu ui ngātai o fale alu po ua vai aloa o le faisua ua tele. Na totofu ai lea o fafine, ma ua sui ai sia la pese, e fai mai e tatao tane ae le tatao fafine. E silasila i si tama ua taatia, o le tufuga lea ua amatalia. E talofa ua tangi au ewe, ua otioti solo i le au tapulu tele. Sole sole ae loto tele, i le taaloga faatamatane. E ui lava ina tiga tele, ae mulimuli ane ua e fefete. O atu motu mo le Pasefika, e sili Samoa le tautaua. O le soga i miti ua savalivali mai, ua fepulafi mai ona faila. O aso faaifo faamulialiau, faatualua selu faalaufau. O le sigano faapea faaumutau, ua ova i le vasalaolau. Aue, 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 Ioe, fa mai whanana Jerome Gray. Aue, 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 aue. O le ua iva minuti ua tea nei le itula e tasi. Ia, ae fiafia le agaga o lea ua maua le tatou feiloaiga i lenei foi vaega o le aoauli ma le afioga ia Lumanuvae po o le fetalaiga ia Tugisia Pio Wilson o le tautua ma launaga lea a le Omega Cars i le 200 Cavendish Drive i Manukau. Faatalofa atu ai lau afioga Lumanu, ia po o lau tofa Tugisia, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, malo le faamalosi i lenei aoauli. Ia, le, o le agaga fiafia foi ia ua e, e, e a foi e matautia foi le fofoga la lelei o lo tatou tapaau le lagi le nei itula o le aso a Ioe. muamua. Ia. E matautia ona o le le taitaiina mai lou soifua ma le matagofie o lenei aso le soifua foi o lo tatou atunuu faapea so matou ola. Malie O lea ua tatou feiloai manu ae le o mala. Malie. Ioe. O i lava e faali ai le fofoga laufiafia po o fofoga matagofie o lo tatou tapaau le lagi. Ia, ona o mafutaga e le aumaua. Ia, na taumate foi, taumate foi pe mo se avanoa foi ta te faasoa i le vaiaso ma le vaiaso. A la lenei ua taitai mai lou soifua, le, le foi ta faasoa ai. E ala le tatou faasalalauga faapisinisi a le Omega Cars i le Fofoga Samoa 1593 Amo. Ia faamalosi atu manuia le lagi mama i lau susuga, e faatalofa atu i le ava tele lava ma le faaaloalo a Fofoga mua. Ioe, ia tatou te taufai ma faamalo lava ma tatou feofoafoa'i i lenei vaega o le aoauli ae amuia oe o lea ou te faalogo atu ona e malosi lou siufofoga, ia ai ua e foi mai oe i le i le isi itu auala i le McDonald. Oh. E, e, mai, mautaga faapetele a te tupe a Fofoga mua. Ioe, ioe. O ngai koega lava mai le lea po i lea afiafi ma lea afiafi e mai e faaaoga. Ioe. Ia, ia. O le tama latou ma tagata foi le mataala. E faapena faiga o le soifuaga. E le faatagaga pe a e McDonald. Mali, mali. Ioe. Ia, a le mea latou ia, ia ngai toega foi ai kuka lomakua mai aga po. Ia le foi la fai le uli le e pōpō ai le uli ia Fofoga mua. Ia, leai, e 100% lena ua nei tele le sefe foi lele ua e o oe te i foi a ua e tutu a nimo a le tatou te talanoa foi lele e toe tali mai la te tali fiafia mai Samoa. Ah. O ngai mea, o ngai mea laiti a latou ia, ioe, me faleaiga, ia faapisinisi, tulaga faapena latou ia, ia, ia ua avanoa lava e le aumaua, ia, Ae peitai ia fofoga mua, Ia, ia. Fofoga o le fofoga o le Vaimauga, fofoga mua. Ia. Ia aua o oe e te palapuipui aua le afio o le matua ia Tofaeogo ma Tama faapea aiga, ioe. Malie lava. Ia o le faafesili ia fofoga mua, e ese foi la lenei aso o le u mo le ta mafutaga, a o le fesili, o fea ea si ou uso Tiatia? Ua alu le vaiaso, le ua alu foi ma lenei vaiaso, po o fea ea Tiatia faamolemole. Tiatia ea o le falemai? Mo lou silafia Lumanuvae po o lau fetalaiga Togisia. Ah, manatua la e manua McKenzie. Ah, ia lea la ua kolo mai ai le afa. A la ua kolo aku ai ma Tiatia. Ave ua ia ave ua ave ua ave ua le oso ma le tautalaititi. Ioe. Ina na fai atu le mea ae oso mai, a faapea mea e oso mai, ioe. E le mafai a magao e tuu i lalo, ioe. Magao la, ia, le mea la le maua, ia, paka paka, ia, pasa, ia, paka paka, ia, pasa, ioe. E na tulaga le mea maua, ioe. O le a sau, o le a sau kau mai kau i ai le, ia aua o lea lava e tele ana faamalositino tiatia ia, o lea foi e te faaaogaina mai, faaaogaina mai e nai toeaiina ma nai loomatutua. Ia, faafetai mo le faafesili. E muamua le tali, o le, o le maga o le tali, lau faafesili a Foga Mua. Ia, Ah, ia. E le o au te fomai. Ia, Ia, ia. o le maga longa lua la lau tali. Ah. Ia. Ia, o taita foi, lelei lau galuega ona o te savali. Ah, E savali la, o te savali i aso uma, e le va po le va le 3000 i le 7000 step o te savali ai i le aso, i le aso e tasi. Malie lava. Ae e alu la ma le usitai. Ei. E alu ma le usitai i le tina o le aiga. Ia. E alu e ma le usitai, e usitai foi i le faalogo foi i le fautuaga a le fanau. Ia ma usitai foi i meaai e ai ai. A, tulou le faafofoga a Samoa. Mali, mali. Ae, ae aua ta te tautalaitiiti. I, i. Aua foi ta te gutu oso. Ia, aua na na le papa, papa, ia, papa, papa, ia. I. O lona uiga e koe taumafai atu lava ua masae le upega. Ah. Ua masae. Ia, atonu o le a faamoemoe atu ia te oe foi lele. A, a faapea e maua sou avanoa. Ia, atonu o le a fai ma faamama avega foi le lua feiloai po o se lua talatalanoa foi. Ia, ma le tofa ia Tiatia pe a e avanoa. Le te faamalulu atu faafofoga mua. Tulou lava le faafofoga Samoa. Ia. E le tatau ona e faamoemoe mai ia te au. I. Ioe. Ia. Ma e atiaina, e atiaina mai ma malaia ke kia ia te au. Usa, usa le ua e whai ara kana foi lele ua e maua kai kai ai i la kiki lea. Ah. Ia, talosia. Ia, ua o le mea lea i ai. Ah, ia, vili mai foi si koeaiga o Simi lakou. Ah, ia, vili mai foi i le isi vaega lea fesili mai ake au faku. Malulu aku. Ah, e le o au alii o le toalua alii o Kiakia alii. Ah. Ia, o le mea lena e fia faamalulu atu ai le mamalu o le tatou atunuu. Ah, afai lava ua e faafofoga mai e le o afio mai Tiatia, o lona uiga, e i ai mafuaaga la e le mafai ai ona paau mai. Ia, o le fetalaiga ia Tiatia. Na pau le mea e, e a foi, e talosagaina, ia o a tatou talosaga molipo alii ia Togisia. Ia, faafetai mo le faasoa Fofoga Mua. Ia. O le tagata lava la na na fia saili po o fea Tiatia. E vili sao ai fesili i le tausi Tiatia. Ioe. Ae aua le fesili mai foi atu, e ma. Ioe. Ioe. Aua le fesili mai foi taua e o taua ni koulua Tiatia. Ioe. E vili sao koulua Tiatia latou. Ia aua E ne te faapea foi faamoemoe mai talosaga. Ah. Ia, ia. Ia anga ko, nga me ke mo vave nga wen ke kia la kwa tau kakalo. Ioe. E sili ai la le tatalo mamalu o le atunuu foi lele ua ia mo e te tele malosi e toe fa ia le malosi ia. Ia. Toe taliu mai o ia le uso. E faaauau ona tiute, maua ai foi se ata ma se a foi le mamalu o le atunuu e faafofoga pea i le Radio Samoa 1593 Amoa i le aso ma le aso a fofoga mua. Ioe, e pei o le auga lena ma le faamoemoe. Ia aua a tatou tau fai tatalo uma, ou te iloa e mama ai se avega. A Togisia. ke fia mo ka me tatalo mo kai. Ka me tatalo me ke kia. E wa kwa ia ngā wa ki kia. Ia, malo le sua, malo le sua i lenei vaega o le aoauli. Ia, e tuumamaina ai foi. Ia le tele o ni galuega o pisi ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lenei aoauli matagofie. Ia ua tailo ai lou pitonuu Togisia, a o matou i nei i lenei itu o Manukau. Sole, e, o le kau faasee ia o le la, a, e te alu atu i fafo foi lele vaa pe mafanafana, a o le malulu ia o le savili la i fafo. Ia, e saolelei lava faapena foi le matou pitonuu ma Fogamua, ioe. Ia, e ma e faalogoia foi le mafanafana o le la, ia, te taimi e tuuvae foi, ia, lona uiga e ma le mai le mea maua. Ia, ae o te lagona a Fogamua, ia, momoli atu lava le agaga o le faafetai, faafetai mo le faasoa. Ioe. Ia, Samoa, ia, fatu mai malu i puega, la foi se tala ua sala se ma faasoa ma le fetuga foi po le fofoga foi po le tautai o le tatou polokalame i lenei aso e fiafia mai le fetuga ia Fogamua, ia, o le faafifilemuina lava o le tatou atunuu, a o alo atu i taumafataga feoleuli, ae ia o suaga latou ia o le vaatele latou ia, ia, ae i se tala ua sese, ia, matou te matua atu i nai sou finagalo ma se tofamamao, o se tofa tatala foi ia te oe Samoa. A o le agaga lava fiafia ma le agaga faafetai e faatalofa atu i le paia maualuga o si ou atunuu peleina lava o Samoa i totonu o Aotearoa po o fea lava itufa o lenei pelope e saili malo i totonu o le tatou laufanua i Samoa faapea nai tatou uso i Tutuila ma Manua. Ia, e faatalofa atu lava Togisia i le ava tele lava ma le faaaloalo, faamalo le folau manuia. A o tatou ao, ao mau ma papaaao nei i Aotearoa, ia, ua lausilafia foi i tautua faatauvaa i le tatou fale taavale. Ia, o le tala moni ma le mea sao, o le nei, nei le taeao ma le aso ananafi na faaee ai nisi o tatou pikiapu, na o pikiapu ai na ave i le aso ananafi ma le ma nei le taeao. O tatou taavale ia nai alo ma fanau ki faatau taavale e ave mo nai matua o lo o faamuli mai i laufanua i Samoa. Ia mo le lausilafia la Samoa, ia, o lau, lau service lea po le organize ina o le avega o taavale ma tulaga ia, ia e leai ma se mea togisia e maua ai, leai, a o le, o le agaga lava ma togisia, e fia fesoasoani le mamalu tele lava o le tatou atunuu o Samoa. E faasino atu auala, ia ua leva foi lou malamalama, ia tulouga lava. E le mafai lava toe nofo ta ita ma toe sii ta ita latou i leai, ae faaaoga lou, lou malamalama, ioe, ma sou vaivai e fesoasoani i le mamalu o le tatou atunuu. Ia, ua talaau ma fiafia le mamalu o le atunuu, nai alo ma fanau, ia ua a ua tapena o le Aso Toonai nei, tau fai kiliva ai pikiapu ia se tasi foi o tautua i Magele. Ia o le a faatietie foi le vaa, ia ua matua o lo faamuli mai Samoa, ma faatalitali mai Samoa, ia pe a foi mo se fesoasoani. Ia o tulaga latou ia Samoa, e fesoasoani atu lava Tausia po o le a lava tulaga faamamaga, tulaga tau finance, fesoasoani foi te atu i le avega o le taavale i Samoa, manatua, e totogi e oe le avega o lau taavale i Samoa, lelei lava na sao le tala Tausia, ae fesoasoani Tausia, e organize ina o mea uma lava o le avega o lou sa, faataitaiga o lou sa i luga o le, luga, luga o le vaa. Ia, o nisi tulaga o le tautua o le tatou fale taavale, ia, tele taavale failau filifiliga pe a susu mai ma tala mai, au, manatua tatou au mau nei nei Niu Sila, ia, e maua e oe le 3 tausaga pe a faapea e manuia lau talosaga ma saini le kokalate ma ave lau taavale, ia, manatua lava, faamama avega lea Togisia, lea fanufanu atu ai pea Togisia i aso uma ia te oe Samoa, e 3 tausaga lea muamua lau kokalate. Lesitalaina o lau taavale e fai e matou, ioe, service ina o lau taavale fai e matou. Faiga o le Wellness Fitness o lau taavale e fai e matou toe fai fua. Na le pau lava le taimi e totogi ai, na le pau lava le aiaiga o le tulaga lea le tatou 3 tausaga. Na le pau lava le taimi e totogia ai ai foi ia te mea e fai ai lau taavale pe a fai atu ae e le pasi le Wellness Fitness, ae tinane foi le service. For example, o le a foi na wear and tear parts, a, ka te o mea o taofi o taavale, mea sotini, matauila, o pau o taavale, tulaga faapena, manatua mea ia e faaaoga e oe i aso uma. Ia na le pau la na lau seleni e totogi, a foi le a foi faiga o le tatou faiga o lau taavale. Ae le se laipa, yes. O tulaga latou ia o le tautua o le tatou fale taavale, fesoasoani mo oe Samoa. Faaaoga lou tagata vaivai Samoa a o maua le malosi oe. Ne te i foi ua ma'i togisia, na le maua le se avanoa e fesoasoani atu ai ia te oe, pe a susu mai ma tala mai, a o le Omega Card i le 200 Cavendish Drive i nei ma Papatoetoe i Manukau, 200 Cavendish Drive. Tautua faatauvaa le tatou fale taavale, tele taavale e fai lau filifiliga. E i ai tatou referral fee, E 1500 so se taavale, 2000 refer fee o tatou pick up, manatua foi e i ai aiga faasalalauga o tatou faasalalauga faapisinisi. A o le ai le tatou faiga meaalofa o le Father's Day, e $500, talia lau talosaga, tagi lau konekarate, ave ma le taavale muamua faamumulu tia te oe, le $500 le meaalofa le Aso Sa o Tama, ia ese ai le tatou referral fee. Ia nisi tulaga e te fia malamalama ai, tele taavale fai lau filifiliga, tusu mai ma tala mai au, pe valaau mai foi le tatou landline, o le 092775812, 092775812, o le telefoni feafeaai e tonusia, o le 021 476 541, 021 476 541. Manuia tele faasoasoaga Samoa, e faamanuia le Atua i faiva lofilima, Faafetai. Ia maua sou finagalo, ia aua lava le tautuaina o si o tatou atunuu. Ia mo le taimi nei, faatofa faasoifua i lau susuga Fogamua. E manuia tele la usiga o toe o lenei aso lua le afioga ia Lumanuvai po le tofa ia Togisia Pio Wilson o le tautua ma launaga na le Omega Cars i le 200 Cavendish Drive i Manukau saili ai sosa i lenei vaitau o le tausaga ia po o lenei foi vaega o le aoauli a o le i agai atu e piki le whanau aoga le taimi e tuu ai i le taimi masani. Ua 23 minuta ua tea nei le itula e tasi, afa o le tasi o le polokalame o le Areto le Ola. 1593 Amo Radio Samoa. Watch this. sa ua liu suavai. O la'u rosa ua le fua mai. Ae ua ui moto e se isi. O la'u rosa ou te suiti ai. Auē se mea faigata o le alofa ae le tutusa. Na o le moe ae mapuitiga. Talelava lenei pologa. La'u pele soia e te tagi. Forever I'll go i le lagi. Atonu ta te toe feiloai i se aso oi lumanai. Sau i le manu inale pele he momoli lou sei i la'u pele. Sau i le manu inalu he momoli lou sei i lou fatu. Ma e mafaufau muamua i sau galuega faaleoleo. O le MSL i Manukau, na te tapenaina oe mo sou avanoa i galuega faaleoleo. E le gata i le tino, ae faapea foi le mafaufau ma le poto masani. O lo o i ai faiaoga agavaa, latou te fesoasoani i lau faigamalaga. E i ai vasega o le afiafi, e fetaui lelei ma au fuafuaga. E faagata le resitala i le aso 21 o Aukuso, 2026. E tele avanoa eseese. Aua la e te toe faatali. Tagai ane i le msltraining.co.nz pe valaau le 0800 22 4438. 0800 22 4438. Your future starts here. Le Shine Dental, susu mai i le latou fale fou, ua tele ma matagofie i le faia fua le siaki o ou oloa faapea le nifa faapipii e tasi mo e ua lesitala mai o fou mai i le Shine Dental i le na o le $599. Faia fua quotes mo le WINS ma le ACC, faatasi ai ma le fai fua o togafitiga mo e 18 tausaga agai lalo. Le Shine Dental, afio mai loa i le 574 Great South Road Manukau, telefoni 277 6644, 277 6644. Shine Dental, your smile, our passion. E i ai aiaiga faapitoa. O fia tuufaatasi o nonogatupe uma. Ae a se tupe o se faaipoipoga, pili laiti po o sou fale motu. O le Trust Finance Mortgages e leai se totogi o latou brokers. Valaau loa le 020 422 0221 pe tagai ane i le trustfinancemortgages.com. E i ai aiaiga faapitoa. Trust Finance and Mortgages, finance solutions you can trust. Talofa Samoa, O au lenei o Kaas Fitialo, a ua le suia le gila o lau leitio. A evaeva mai i le 1593, a mo Radio Samoa, vevela a! Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te fiafia e faafeiloai i le tatou atunuu mai le tatou polokalame masani o le Areto le Ola i lenei aso, ia talofa lava. O le tusi a Ioane 2 o le fuaiupe 4 e faapea, Ua fai ane ia lona tinā, o Maria lea, i auauna, o se mea lava e fai mai ai o ia ia te outou, ia outou faia. A o le upu moo i le aso lenei, o le tāua o le usitai i lana afioga, po o le upu a le Atua. O le upu a le Atua, o le mea moni, e le suia. E le o siuia se iota o le mana ma le malosi o afioga a le Atua. Afai e te taumafai e fua i ai lou olaga ma e olaina le upu a le Atua e ala i lou gauaʻi ma e usitai ai, o le mea matautia lenei, e te tofoina lava ma e iloa lelei le moni ma le faamaoni o afioga a le Atua i mea ia e te ui ai. E te tofoina le suamalie o le upu a le Atua. O le upu la a le Atua, a, o le Atua lava lena. O le Atua lea e uiga i le vaai i le Atua, a o lana afioga, o le Atua lena. O Iesu o le upu a le Atua. O le mea lea sa, a, o le mana lea sa, sa iā Iesu, lea na e vaai, ke vaaiga fai e Iesu mea i le feagaiga fou. O le mana foi lena e mafai ona gaioi i lana upu, auā foi o Iesu, e kukusa lea Iesu ma lana upu lea o le afioga a le Atua. O lou tofoina la o le moni o le upu a Iesu, o lou usitai lea i mea uma ma e gauaʻi, ona e tofoina lea. Faataitaiga e pei o le vavega sa tupu i Kana i Kalilaia, vavega foi lea na liua ai le vai e avea ma uaina. Na amata le vavega i le faatonuga, o le ki lea o le usitaia e auauna o le faatonuga. Auā fai mai ina ua fai Iesu ia, ia Maria ia Iesu i le mea ua kupu. Ia, fai mai loa le tala a Maria i auauna, vaai, shh, auauna, so o se mea e fai mai ai Iesu ia te outou, ka gofie fai. O le ki la o le tala ma le vavega o, o, o auauna faatuatua. Mea muamua fai mai loa le faatonuga a Iesu, faatutumu ia vaimaa. Ia o vaimaa ia o vaimaa mai ono vaimaa tetele sa i fafo ifo le fale sa fai ai le ia o mea e faaaoga e asu mai ai vai e mulumulu ai vae ma lima o tagata Iutaia tusa ma le tu ma le aganuu. O vaimaa ia e le o ni tamai vaimaa aua fai mai pe a ma le 30 ma ona tupu kalone i le vaimaa e tasi, uiga a ono vaimaa, ia ua laka i le 200 kalone e le, le tele o le vai. Ae fai mai le tala, ina ua fai mai Iesu i auauna, faatutumu vaimaa. Fai mai le tala na i ai lava Ioane, ona latou faatutumu lea, le galuega a auauna na fai. Faatumu lava e tama ia vaimaa, fai mai ua oo i lau, lona uiga, ua faatumu lava oso ua matuai oo i laugutu o le kalone le, ia, la, ia le, le vai. Ia, tumu kalone. Toe fai mai ma le tala a Iesu, asu le vai ma ave i le pule o le tausamaaga. E le o se mea faigofie le faatumuga o kalone. Toe fai mai ma le isi faatonuga faigata a Iesu, tagofi laia e asu se ipu ma ave i le... A, manatua la, i le mafaufau o, o auauna, o le uaiga le mea lea e moomia. A lea ua fai mai Iesu, asu ma ave i le pule. Ia, e le i faapea na fai atu ae faapea mai se auauna, a Iesu, o le uaiga le mea lea e moomia. Na asu lava o le vai. Ae o le usitai, fai mai na asu ai, ma alu lea o le auauna, ua tuu i le pule o le tausamaaga. Na ona pai ia le pule o le tausamaaga, na le iloa po o i ina na liu uaina, ua fai mai, na tofo e le pule o le tausamaaga. Ae tofu atu, o le uaiga e sili le matagofie nai lo le uaiga lea na fai ai le pati. Lea la, o le ki o le tofoina o mea matagofie o le upu o le Atua, o le usitai. O le lesoga foi la mo i tatou, mo oe i le aso lenei, E i ai isi taimi e faigata ia ona e faia le mea fai mai ai le Atua. A o le ki lenei mo oe i le aso lenei, ae a e usitai ma e taumafai e faatino le upu a le Atua, mea muamua, e tutupu mea fou i lou olaga e te le i vaai muamua. Ma le mea lona lua, atonu e le iloa e nisi, ae e te tofoina lava e oe, e te experience ina le mea matagofie ua faia e le Atua i lou olaga. Vaai foi la i le tala, fai mai, ua tofo le pule o le tausamaaga o se uaiga matautia, a o le faalavelave, na te le iloa po o fea e aumai ai, na o auauna na latou iloa. Ma o le ki foi lea mo oe, a e gauaʻi i le upu a le Atua ma e usitai i le afioga a le Atua, ke iloa, e ke tofoina le suamalie o le olaga faakerisiano. E ke fiafia i ai, atonu e le iloa e nisi tagata, ae ke tofoina lava e oe. So mo oe i le aso lenei, talia le upu a le Atua, usitai le upu a le Atua, e ke tofoina ai lona suamalie. Le Atua, so o se tasi o faafaigata ona gauaʻi i lau upu ia e alofagia ma e fesoasoani, ina ia mafai e ia ona usitai ma tofo i le moni ma le suamalie o au afioga. Faafetai Iesu. Amene. Fetalai Se whakamalie nā le First Samoan Full Gospel Pentecostal Church i Weymouth. Ia, ma le viiga o le Atua ua faaigoaina fetalai mai e tauluga atu ai le polokalame la Rachel Leola e pei ona tapenaina ma fofogaina atu e le susuga i le faifeau ia Pastor Lafaele Kopa o le Assembly of God i Lano i Savaii. Toe maua se isi faaopoopoga i le aso a taeao. Toe 15 minute ona ta lea o le itula e 2. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. O lea ua taunuu mai nisi o tatou faaaliga ma faasilasilaga foi i lenei vaega o le aoauli aua lava le logo puialii o lo outou paia ia, ma lo outou mamalu foi aua lava ia nisi o faamoemoe e faataunuuina i lenei masina o Aukuso, ia, po o le masina fou foi, le masina o Setema. E malo lava le galue, malo le fai o le faiva, e ua tulata foi na tuuaoga le fanau. Ioe, o le a le taimi mulimuli na siaki ai le vai o lau taavale ma le suauu o lau taavale, a o faapei mai pau o lau taavale. Ae o le a le lago o le moliga e mumu mai kogo o lau taavale i luga o le dance floor o i le dashboard o lau taavale. Lelei o nisi lea o faaaliga ma faasilasilaga o le ua mai i le tautua ma le auaunaga a le Radio Samoa i lenei aoauli. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga faatasi ai ma le lomiga o le vao filifili e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua. O nisi o talatuu o Samoa o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave e pei o faaipoipoga, maliu le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo, o sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia, ma le tele o le gagana o faaaloaloga. E na o le $70 ia le tau. Ua na o le ofisa foi o le Radio Samoa i le 3 pa 36 Hopewell Avenue i Manukau e maua atu ai sau lomiga. Mo nisi faamatalaga, valaau mai le tatou ofisa i taimi faigaluega i le 262 1593 262 1593 pe tagai ane i luga o le tatou upega tafailagi o le shopradiosamoa.co.nz shopradiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka faafetai. O le faaaliga mai le team No Excuse Zumba. Ua sau lava le malulu e atili ai ona e maalili, ia pe a e nofo i le fale. Susu mai aso gafua uma e fai laulua i le Zumba a le team No Excuse e maua ai le afu o le ata ma le māmā o le tino. E faia lea i le aso gafua i le East Tamaki Community Hall i le 244 East Tamaki Road i Otara i le afa o le 6 i le afiafi. Faapea foi la le aso Tofi, o le aso Tofi le faia i ina i le Te Puke Hall i Otara i le afa foi o le 6 i le afiafi. Ma mai le se totogi o nei faamalositino, tatou feiloai ai o i le alofa o le Atua. O le isi a tatou faaaliga mai le mafutaga a Sa Punaoa i Aukilani nei. Ou te muaʻi ofo alofa ma faatalofa atu i le paia maualuga o le male mamalu tauee i le tatou nuu, le susu le susuga i le faatamā o le tatou mafutaga, susuga i le toeaina ia Iosefa Tupatea ma le faletua, tamalii ma failauga, saoao ma tamaitai, o alo ma fanau ae tainane ni o tatou paolo ma ni gafa tatou te malu ai. Malo le soifua manuia ma le lagi mama. Ae i le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai i le paia o le tatou mafutaga Sa Punaoa i Aukilani nei. O le a faatonuina i le aso 29 o Aukuso ia le tatou faamoemoe i le nofoaga e pei ona silafia i le PIPC Onehaga i le afa o le 10 i le taeao. E talosaga atu foi ma le agaga maualalo e manaomia lo tatou auai uma ua vaeseuga o tatou te le i toe mafuta, ma o lo o i ai le mataupu e, ma, e manaomia ai ia so outou finagalo, ma o lou le auai mai o le a le avea lea ma ala e toe tolopoina ai le faamoemoe. Faamolemole faamanatu atu foi lau lafoga ma sina taitai auā so outou fofoga taumafa mo le aso. Tatalo pea i le Atua e taitai manuia atu i ai lo outou soifua, ia ma so matou ola tatou feiloai ai i Lona alofa ma Lona agalelei. Ma le faaaloalo lava o lo o sainia lenei faasilasilaga e le Afioga i le Taitaifono, Sui Taitaifono ma le Laulauafono a le tatou mafutaga. Mo nisi faamatalaga valaau ane le 022 5218 938. 022 5218 938. Faafetai. O le a taoto ia le fiso ma ona lau, matou te le toe faloina le afaloloa i ou paia faalanugatā Samoa, e leai se vave po o se poto na te faaopoopo pe toese se iota. O paia lava ia mai le vavau e oo i le faavavau, ae o le a sui tonu le matou liliu ma vili tonu le ifi a maina i le auga ma le faapogai o lenei faasalalauga. I le ava ma le faaaloalo e tatalo atu ai ma valuvalusia aa o le laau i suli ma feoi o le suafa Seumanu o le Fetutasi i lona fuaiala i Fagalemisa Sapulu i Salelologa. Ua i ai se lagona o au nei Seumanu Ana ma Seumanu Saleilua, o le toe tagata matua o le tatou aiga. O lo o talosagaina lo outou mamalu, tatou feiloai i Salelologa i le lao au Nineva Seumanu Aunoa i le aso 16 o Setema 2026, seia o tatou soa le pule ma faasoa ni o outou finagalo i mataupu ogaoga ua tulai mai totonu o si o tatou aiga e uiga i nofo sa faatino i le suafa Seumanu i le masina o Iulai o lenei tausaga. Talitonu e solitulafono nofo sa faatino i le suafa Seumanu i le masina o Iulai. E solitulafono lona faatinoina, ua le tusa ai ma iuga tusitusia o le Tulafono ma le Faamasinoga Mamalu o Samoa. Talitonu o le a taitai atu ai le Atua lo outou soifua i le aso tatou feiloai ai. Faia lenei faasalalauga ma le faaaloalo tele sainia e Seumanu Ana ma Seumanu Saleilua ma Suli o le Aiga Potopoto. O le isi a tatou faasilasilaga, faasilasilaga mo le afioaga o Sapapalii. I le ava ma le faaaloalo mo tama fanau uma o le afioaga o Sapapalii o lo o alaala ma papaaao i Aukilani ma Aotearoa nei, le paia lava lea aua le susu o le tapaau faasina le susuga i le Malietoa na faalogo i ai Samoa. Paia lava lea aua usoalii susu toa o le sao na lua le mamalu igoa matua ia Mago ma Lua Siufanua ma upu ia te oe Sapapalii. E fia faamanatu atu le tatou lotu faamanatu o le taeao fou e faia i le Aso Gafua, aso 24 o Aokuso 2026 i le malumalu o le Ekalesia Manukau PIPC i le malae o le Fatugatiti i le 80 Wylie Road i Papatoetoe. O le taimi amata o le tatou sauniga o le 4 i le afiafi. E faamanatu atu le tatou taulaga e pei ona masani ai, faamolemole tauaau mai le plate a le aiga mo se tatou faamalositino pe a maea le sauniga. Alofagia e le Atua le faamoemoe momoli atu ai lo outou soifua ma so matou ola tatou feiloai ai i le manuia. Ma le faaaloalo tele o lo o sainia e le Taitaifono ma le Laulauafono o le Mafutaga a le Afioaga o Sapalii i Aukilani nei. O le faasilasilaga mo alo ma tama fanau a le afioaga o Saleaaumua i Aukilani, Niu Sila. E faasilasila atu i alo ma tama fanau uma a lenei nuu o Saleaaumua o lo o alaala ma papaaao i so o se tafa o Aukilani, Niu Sila, o le a faia le tatou fonotaga i le aso 22 o Aokuso i le tuatusi o le 8 Aua Street o Otahuhu, ia po o le Otahuhu Rugby Football Club, i le, i le itula e 12 agai i le 3 i le aoauli e faamalamalama ai vaega e pei ona i ai le tatou fonotaga mulimuli i le masina o Me o lenei tausaga. Talitonu i le alofa faasoa o le Atua, taitai atu i ai lo outou soifua ma so matou nei ola i le aso ua taua i luga. Faamolemole manatua mai sau taitai aua se tatou faasiligamalosi pe a maea le tatou fonotaga. Mo nisi faamatalaga, faafesootai ane le susuga i le Failautusi i le 020 4133 1171. 020 4133 1171. Faafetai o lo o sainia le Taitaifono ma le Laulau-a-Fono a le Mafutaga Alo ma Tamafanau o Saleaaumua i Aukilani nei. O le isi a tatou faaaliga faatulou atu Samoa i lau faasausauga ae faasino tonu lenei faasilasilaga i tama fanau a si a matou nuu o Fusi Saolofata i Anoamaa, Paolo Magafa faapea le au fuesina aua le talalelei, paia ma mamalu o le tatou nuu, taoto atu i lau faautaga le matua o Finei Talaga. O lea ua taunuu mai le tusi mai le tatou Ekalesia EFKS i Fusi Saolofata i Anoamaa faapea le auauna a le Atua Ua manaomia ai lau fesoasoani i le faamaeaina o le tau o le galuega sa feagai ai ma le tatou Ekalesia. Afio mai, susu mai tatou feiloai ai aua sou finagalo ma le agaga faaaloalo i le itula e 11 i le taeao o le Aso Toonai aso 22 o Aokuso i le 372 Massey Road i Magele i Sasae, ia po o le Community Centre na i Mangere East i tua ane o le library. E taua lou finagalo faamolemole, faafesootai ane le numera lea o le 021 244 0773 mo nisi faamatalaga. 021 244 0773 mo nisi faamatalaga. Ma le tatou faaaliga mulimuli lea ua taunuu mai mo le mafutaga a le afioaga o Tanugamanono. Taoto ia faamaene o tai loloto paia mau mamalu Samoa i le amata mai i le tai samasama o le Tuimanua seia paia le siupapa ia Galega na tauilo ai Malo tulou. Aemaise le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faanonomanu aua se manuia o Samoa, tulou. E faapito augafa lenei faasalalauga i tamalii ma failauga o si o matou nuu o Tanugamanono, paia lava aua le afio o Alosina, afio le fuaifale o le aiga Salevalasi, afio le matua ma usoalii, alalatai Atoa ma le fuaiupolu, mamalu i le faletolu ma le Vainalepa, ma upu iā oe Tuisamau. E valaau atu i le ava ma le faaaloalo i lo tatou afioaga o Tanugamanono, ia i latou uma o lo o alaala ma papaaao i Aukilani ma Niu Sila e faapea, O le a faia se fonotaga a lo tatou nuu i le Aso Toonai nei, aso 22 Aokuso, i le itula e 5 i le afiafi, e talanoaina ai se mataupu taua mai lo tatou nuu ma le Ekalesia i Samoa. O le nofoaga e faia ai o le 288 Richardson Road i New Windsor i Aukilani. 288 Richardson Road i New Windsor i Aukilani. E valaau atu foi i le malosi o le tatou nuu ma tupulaga talavou ina ia talaau mai tatou feiloai ai. Faamolemole faafesootai ane le numera o le 021 412 792 84 mo nisi faamatalaga. 021 412 792 84 mo nisi faamatalaga. Alofagia e le Atua pulepule tetele taitai atu ai lo outou soifua ma so matou ola i le aso ua atofaina. Faafetai o lou sainia e Siligatusa Faaniniva Robati ma Tupuola Siosi Gray. Ia, o nisi lea o tatou faaaliga ma faasilasilaga lea ua taunuu mai lenei foi vaega o le aoauli aua lava le logopui o lo outou paia ma lo outou mamalu. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa, 1593 Amoa. Ia, ua taualuga atu i nā ma le tautumo i Samoa lenei aso lua le segana ua le tautamalii i le tatou mafutaga, poto a le tautai i le taimi sasi i lana vaai. Tatou feiloai i le aso a taeao le taimi masani i le polokalame o le aoauli ma fofoga mua. Ia, aua lava le tautuaina o lo outou paia ma lo outou malu tā o le fā i le afiafi nei. Ona e faafofoga lea i tatou tala mai atunuu o le Pasefika ma le lalolagi. Suia lea o le nofoa faatasi mai le susuga ia Leiatau Savea ma le polokalame na o le Gagaifo Faiva seia aulia le itula e 6. Manuia tele. Ia le avasiga o totoe le gata i lea o faiga malologa i le po a nei i lo outou paia ma lo outou malu. Vai au fualaau nei te ua galo lenei aoauli alofa atu faasoifua ia. Fauli o mauga pea faapua o niti muga. O loto le tutusa wa alai ona le maua o se uga. O ai ele poe wana o poe se ina dia.